א גוט מארגן, זונטאג פרשת תצוה. און די וואך גייען מיר שוין אריין אין די energy פון פורים, ווייל מ'האלט שוין יעצט די וואך פון שבת זכור, ממילא מעג מען שוין די וואך האבן פורים שטיק, טאמער איינער וויל פורים שטיק דאס די וואך, אבער ברוך השם אונזערע בחורים דא, זיי ווילן זיצן און לערנען תורה קימו וקיבלו מתוך אהבה. און מתוך רחמים וחסדים, יעדער איינער וויל זיצן און מען וויל לערנען, מען וויל מיטהאלטן דעם שיעור. א חלק פון די ישיבה בחורים זענען נאך אין ארץ ישראל, וואס זענען געפארן צו א חתונה מאחד התלמידי ישיבתינו, וואס האט חתונה געהאט דאנערשטאג נאכט, מזל טוב שימי, געב א קוק דא א זאך, דא האסטו די art פון מושי, פון חק רבי יואל, און ס'איז שוין דא נאך art דא, אזוי ווי צו האבן מיר גע launch ט די initiative פון מענטשן זאלן אריין שיקן art, נאך פאר איך ברענג ארויף די art וואס מען שיקט אריין, וויל איך דא ווייזן די art פון אונזערע בחורים פון די ישיבה דא, געב א קוק, לאמיר זען צו מען קען עס זען קלאר, איך ווייס נישט אויב מען זעט עס קלאר, וואו האסטו דא איין האלט אינמיטן מאכן דוד המלך. און איינער האט געהאלטן מיטן מאכן דא א כהן וואס האט געוואלט בענטשן די חק די רבי יואל. על כל פנים, ס'הייבט זיך אן מיט א גוט מארגן, חק. און אזוי און אזוי דא נאך און נאך, קומטס אריין ברענגטס נאך אריין, גוט מארגן גוט מארגן גוט מארגן, wow ס'איז געווען א שבת, ס'איז געווען א, איך זאג ענק איין זאך ברוך השם, איך בין פון די לעצטע וואך און יעצט ברוך השם ברוך השם נישט דא קיין מינוטקעלע וואס איך בין ליידיג, ארבעט שווער, היינט איז נאך דא די לעצטע די לעצטע מינוטן וואס מען ארבעט אריין אין די קול מבשר אם ירצה השם אין די קומענדיגע טעג ווען מען וועט עס קענען הערן ווער ס'וויל קען עס הערן ארויפגיין אויף קול מבשר, ווי אויך די פלאטפארמעס האבן מודיע געוועזן אז די numbers פון listeners האבן זיך געשטיגן, ממילא וויל איך זאגן ברוכים הבאים פאר די אלע נייע צוהערערס, מענטשן וואס האבן מיך געזאגט כ'האב עס יעצט אנגעהויבן צו הערן און איך בין געווארן hooked דערויף. איך האב באקומען אן אינטערעסאנטע בריוו אויך פון איינעם דא, לאמיך עס פארליינען, וואס איז געווען א שיינע זאך, איך האב אנגעהויבן צו הערן דאס, און אסאך זאכן האב איך באקומען, און איך פיל שלעכט און איך בעט ענק איבער פאר די אלע פון ענק וואס איך קען נישט, וואס איך קען נישט ווי מ'זאגט follow ען up צופיל, צו שנעל, but איך ביי יעדן איינעם איך איך ליין איך זע עס און איך דאנק ענק. אה! צו האמיר דא איינער האט מנדב געווען פאר די פאר די. Yanky Z thanks to Shimi Leibowitz for חוק לישראל with ר' יואלי לעבאוויטש the famous well I thought Shimi is is doing his brother's I don't know okay. עס צומישט. Shimi doesn't do the חוק his brother does it no? Anybody know? Shimi works for us. Adar Global happy oh that's turn. ר' אלי איז געווען confused אביסל אז שימי איז working פאר אים און ער ארבעט פאר מיך, וויאזוי ארבעט עס דאס? וויל איך ענק זאגן אז שימי לייגט אריין כוחות יומם ולילה, אין די working hours ארבעט ער פאר ר' אלי סטעפאנסקי ווי מ'מפיץ די דף איבער די גאנצע וועלט! טויזענטער מענטשן הערן א דפ'ס גמרות, און ביינאכט חק לר' יואל, ער איז יומם ולילה לא ישבותו, אין די צייטן ווען ער ארבעט נישט דארטן רודערט ער ארום פאר אונז, און אלעס טוט ער לעילוי נשמת זיין טאטע ר' שלום ברוך יודא בן ר' יוסף חמעכל, איז ר' אלי אשריך אשרינו אשריכם, די אידן אידישע קינדער זיצן און לערנען, אה! כה לחי. יעצט האב איך געוואלט ברענגען דאס, נאר כ'בין אריינגעמישט געווארן דא. אה, ווי איז עס דא? זייער שיין. אזויפיל מענטשן וואס איך קען נישט נאכקומען געהעריג. אבער דאס איז געווען שיין ווייל עס איז געווען אזא from out of the, איך האב מיך נישט, wow ס'איז א לאנג, אה דא האסטו, יוני שרייבט אזוי, א גוטן מיין טייערע מגיד שיעור רבי יואל. I wanted to tell you something, I איך וועל עס איבערליינען אויף אידיש אדער אויף ענגליש? איך וועל זאגן אויף ענגליש וויאזוי ער האט עס געשריבן, און איך קען עס איבערטייטשן אויב עס פעלט אויס. I started listening to your שיעורים at the beginning of שובבים. האט אנגעהויבן צו אויסהערן שובבים. By the way, דער איד וואס האט מיך געזאגט אז ער האט אנגעהויבן צו דאווענען, און ער האט מיך געזאגט פונקטליך די time stamp, איך האב געמאכט א טעות, ער האט געזאגט דינסטאג פרשת וארא ביי thirty seven minutes, נישט דינסטאג פרשת שמות. So איך מאך א correction דא, און איך גיי בעטן שימי און די טויגליכע זאלן לייגן יעצט דא א link, ווייל איך מיין מ'קען אויף YouTube לייגן אזא link, מ'זאל נאכקוקן דינסטאג פרשת וארא ביי thirty seven minutes. און פאר די וואס זענען אויפן hotline קענען אריין קליקן אויפן main menu און הערן די וארא שיעור פון 37 מינוט אריין, דינסטאג פרשת וארא, און פאר די וואס זענען אלע אויף אנדערע מוסדות קענען קליקן גלייך אויף די דינסטאג פרשת וארא. so האב איך געוואלט קודם כל correct ן דאס. יעצט צוריק דא צו דער יוני וואס שרייבט אזוי. I wanted to tell you something, I started listening to your שיעורים at the beginning of שובבים, איך האב אנגעהויבן צו הערן דיינע שיעורים אנהייב פון שובבים, it really changed something in me, ס'האט באמת געטוישט עפעס אין מיך, your words gave me a lot of חיזוק ממש, ס'האט מיך געגעבן אסאך חיזוק, און because of that, ווייל ס'האט מיך געגעבן אזויפיל חיזוק, I decided to put a filter on my phone, די הערסט גייט פאר? די חיזוק האט אים געגעבן אזויפיל שטארקייט אז ער האט גע decide ט צו מאכן א, עטס הערטס רבותי, איך ווייס עטס האטס מיט, איך דארף עס אויך טון יעצט, רבונו של עולם! רבונו של עולם! יואלי, וועק דיך אויף, ווען גייסטו ווערן נתעורר? okay, ער האט געלייגט א פילטער אויף זיין phone, and I completely stopped Instagram, I was very addicted to it before, זאגט ער. כ'בין געווען אזוי addicted צו דעם, כ'האב נישט געקענט זיך אן דעם רירן, כ'האב עס deleted, ארויס, אויף. Today, there is not one day that I don't listen to your שיעור, היינטיגע צייטן זאגט ער נישט דא קיין טאג וואס ער הערט נישט צו צום שיעור, ער איז נישט די איינציגסטע, אסאך מענטשן זאגן מיר דאס, אבער ער שרייבט עס דא, כ'האב עס בכתב. I always thought I was the only one in Argentina listening to you, זאגט ער, כ'האב געמיינט אז איך בין דער יחיד בדור אין ארגענטינע, ווער אין ארגענטינע הערט זיך חק לרבי יואל אויף אידיש? ווי מיר, זייער אינטערעסאנט געווען, זאגט ער, כ'האב געמיינט איך בין די איינציגסטע, since not many people here understand Yiddish, נישט אסאך מענטשן דא פארשטייען אידיש, but this summer, און איז מסביר שנעל, here is summer now, פאר די וואס ווייסן נישט, אז אין ארגענטינע און בראזיל, יעצט ווען דא איז פראסטיג קאלט, דארטן איז הייס און זומער יעצט. so דארטן איז זומער. נא, זאגט ער, here is summer now. I was by a friend in the country house, אז אין די country יעצט, ביי זיי איז יעצט פרשת בלק, האלא? זיי זענען אין די country. And I saw him sitting on a swing. Okay. זיצט אויף א swing, אריינגעטוהן אין עפעס. כ'גיי צו צו אים, and I see he's listening to your שיעור. I couldn't believe it! זאגט ער, כ'האב נישט געקענט גלייבן! I asked him, you also listen? פרעג איך אים מיט מיר א question mark מיט צוויי אויבערשטרעכלעך. He told me that, הער אויס דאס, him, his father, and his brothers listen every single day. זיין גאנצע משפחה, ער, זיין טאטע און זיינע ברידערס אלע הערן צו יעדן טאג. Since then, זאגט ער, מאז, פון דעמאלטס, we even made a WhatsApp group here in Argentina, where we talk about the שיעור, share ideas, and send it to other people. א גאנצע גרופע האבן זיי געמאכט, דאס איז א beautiful זאך דאס, מענטשן וואס קענען דאס טון, family, חברים, ס'געבט חיזוק איינער פארן צווייטן, אז מ'מאכט א גרופע אזוי, איך פלעג עס טון פאר יארן לאנג, איך פלעג לערנען די שיעור מיט ר' אלי, האבן אונז געהאט א גרופע אויכעט, איך מיין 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 cousins מיט מיט מיין מיין nephews, מיט שימי און מיין איידעם, און מיט סאלי פארטגאנג מיט מיין ברודער שמעלק, אונז האבן אלע געהאט א גרופע צוזאמען, ווי אונז האבן זיך מחזק געווען יעדן טאג, שוין געטון די שיעור? יא יא יא, און אויב ס'איז געווען עפעס וואס מ'קען discuss ן, עפעס ארומרעדן עפעס וועגן דעם, ס'געבט א שטארקע חיזוק און initiative אז מ'זאל עס, מ'זאל זיך מחזק זיין און עס הערן, אזוי טוט ער דארטן. I just wanted you to know that what you're doing reaches very far, it's giving חיזוק to people even here in Argentina. Thank you so much for everything. דער רבי האט געהאט א ווייטן בליק! אידן אין ארגענטינא הערן צו צו רבי יואל. אלע ווילן הערן תורה, אלע ווילן לערנען און מען וויל זיך מחזק זיין אין אידישקייט. יעצט האט מען שוין דורכגעגאנגען שובבים יעדער איינער איז pure, קען מען אריינגיין צו א יום כיפור, נישט יום כיפור, א פור, א פורים אליינס, נישט יום כיפורים, פורים אליינס קומט מען אריין פורים, ס'איז אן אנדערע פורים נאך אזא שובבים, ווער ס'האט מיטגעהאלטן די שובבים דא מיט אונז ווייסט אז אונז האבן אריינגעלייגט גרויס דגוש אין דעם אז מען זאל קענען אריינגיין מיט א שמחה און מיט א guilt free beautiful באוואוסטזיין אריינצוגיין אין דעם פורים, און ברוך השם כ'קען זאגן זייער אסאך מענטשן האבן מיך געגעבן feedback מיט דעם אז די שובבים איז געווען עפעס eye opening פאר דעם, changing, די משפטים איז געווען א גאר א נייע level, במילא thank you very much. אזוי ווי איך בין דורכגעגאנגען דא שנעל צו זוכן דעם בריוו האב איך געזען נאך איינער וואס האט מיך געשיקט א message, ער זאגט מיר thank you so much for speaking up, ווי איז עס? About bullying. ער שרייבט מיך, ווי איז עס? ער זאגט אז א ריזיגע שכח פארן פארן רעדן וועגן bullying, זאגט ער ער האט מיטגעמאכט א שווערע bullying, זאגט ער, און דא איז אריינגעקומען די twist, און איך האב געפילט ממש ווי, איך האב געפילט ממש צעשאסן און צעקלאפט, און וועגן דעם וויל איך רעדן וועגן דעם. ער זאגט א חלק פון מיין bullying וואס איך האב געכאפט איז געווען, זאגט ער געהייסן, ער איך גיי זאגן די נאמען, איך גיי זאגן די נאמען ווייל ווייל עס איז א נאמען וואס יעדער יעדער צווייטער מענטש קען עס האבן. ווען איך גיי אויף קול מבשר און איך מאך אויף די אלע characters, so איך, אין די beginning האב איך סתם וועלכע נאמען ס'איז געקומען, ווייסט משה'לע, יאסעלע, דוד'עלע, כ'האב נישט געטראכט, but נאכדעם ווען ס'ווערט א character, למשל כ'האב געמאכט א character איינער וואס האט געהייסן סוכי, איינער וואס האט געהייסן יאסעלע, now, די character דארטן איז א אינטערעסאנטע מין character, now, די גאנצע זאך וואס איך טוה ביי קול מבשר, האט מיך איינער פון די רבנים אריינגעקאלט צו קול מבשר זאגן אז דאס וויסן דער יואל לעבאוויטש איז נישט קיין comedian, ער זאגט אז זיין פורים אפטיילונג איז א מוסר ספר, ס'וועקט אויף דעם עולם וואס נישט צו טון און וויאזוי נישט זיך אויפצופירן. און ס'איז אמת, דאס וואס איך טו, איך גיי אריין אין א מצב פון די מינע, but חלילה וחס איך מיין נישט צו זאגן אז דער מענטש וואס האט אזא נאמען איז אזא מין מענטש. און איך ווייס שוין חברים וואס האבן מיך געזאגט איך הייס סוכי, און מענטשן האבן מיך גערופן גאנצע צייט סוכי, סוכי songs, און סוכי איז דאס און סוכי איז יענץ. so ווילאנג ס'איז געווען אין good humor, למשל איך האב א חבר דא וואס הייסט סוכי, און ער מאכט א beautiful טאץ מיט vegetables, און און איך האב געמאכט איינמאל אויף קול מבשר א די גאנצע זאך ווי סוכי געמאכט סוכי'ס טעצער, סוכי'ס טאץ פון פון אייער א egg board, egg board, סוכי'ס טאץ, און ממילא האט מען אים אנגעצויגן פון סוכי'ס טעצער. so ער האט געלאכט, ער זאגט ס'איז געווען cute און funny און ס'איז געווארן אזוי ווי א part פון די lingo. but ס'איז געווען מענטשן וואס איך ווער יעצט געוואר, at least איין מענטש וואס איך ווייס, וואס ער האט געהייסן יאסעלע. און ער איז געווען פונקט געווארן א חתן און יעדער האט אים געזאגט יא גייסט קאלן א שווער מיט א תורה. און מ'האט אים מ'האט אים געטשעפעט, מ'האט אים מ'האט אים איך בין געווען געבוליט זאגט ער, אבער איך האב געזאגט wow I'm so so sorry, really שרייב איך אים, זאגט ער LG, זאג איך וואס מיינט דאס LG, זאגט ער life is good, I was bullied but אבער אזוי ווי זאגט ער ער דערמאנט מיך וואס איך האב געלערנט אין די אין די חק, הקורא למפרע לא יצא, אז דו גייסט ליינען אלעס וואס איז געווען אמאל לא יצא וועט קיינמאל נישט ארויסקריכן, ברוך השם life is good זאגט ער האסט געטשעינדזשט מיי life, און ער שרייבט מיר דא. it's שוין ער שרייבט מיך דא נאך אזא שיינע אור החיים הקדוש, זאג איך אים thank you so much for sharing, זאגט ער it's the least I can do, you saved my life, saved my life? כ'האב געמיינט כ'האב געבוליט, so וואס כ'מיין צו זאגן איז, און ער זאגט מיך ניין באמת אז ער געהאט שווערע צייטן און דאס שיעורים דא האט אים ממש געעפנט, נישט נאר אז ער לערנט צו מיינע שיעורים, ער הערט שוין צו נאך שיעורים פון אנדערע פלעצער, ס'האט אים געעפנט די גאנצע זאך ער איז א איד וואס זיצט און לערנט היינט. ער זאגט you changed my life, כ'האב געעפנט מיין גאנצע זאך, ס'איז א נייע לעבן. אבער איך וויל צוריק גיין צו דאס, אז חלילה וחס, איך בעט ענק איבער, אויב איך אמאל איינעם וויי געטון דורך די מיינע קול מבשר, אדער דורך מיינע jokes, איך זאג ענק צו, דאס איז מיין לעצטע intention, איך שווער ענק, מיין לעצטע intention איז חלילה וחס איינעם וויי צו טון, און איך וואלט deleted אלע די אפטיילונגס אויב דאס אויב דאס איז וויי טון א מענטש, אבער די עיקר וואס איך בין דא און פאר דעם וואס איז די ninety nine point nine percent פון די מענטשנ'ס feedback איז אז זיי זענען ווערן משמח פון דעם, אבער חס ושלום נישט אויף קיינעמ'ס חשבון, so די מענטשן וואס בוליען און זיי נוצן דאס אלס א תירוץ זיי גייען זיי נעמען דעם נאמען ארויף פון יענעם, זיי זענען אסור ממש ס'איז רשעות. איך בין נישט דא חס ושלום צו וויי טון קיינעם, איך try ווי מער צו מאכן נעמען וואס זענען נישט קיין שכיח'דיגע בכלל נעמען אז שטולי, שטולי, איך ווייס נישט ווער עס הייסט שטולי, איך ווייס נישט אויב עס איז דא עכטע נאמען שטולי, אדער שיפטי, איך מיין אז איינער וויל זיך רופן אזוי פאר די coolness דערפון no problem, but כ'מיין אז חלילה וחס נישט וויי צו טון קיינעם, so אויב חלילה וחס איינער איז געווארן וויי געטון בעט איך ענק איבער ברוב עם, ביי די גאנצן front פונעם גאנצן עולם איך בעט ענק איבער, איך וויל נישט קיינעם וויי טון, טאמער איינער איז געווארן וויי געטון פון מיך אמאל, צו פון א joke, צו פון נישט פון א joke, צו פון עפעס א בדחנות, צו פון א וואס נאר, ווי נאר ס'איז נאר מעגליך, בעט איך ענק איבער, און אויב ווילסטו א personal apology, reach out to me, call אריין דא, און איך בין דא, איך בין נישט דא צו חס ושלום, איך בין נישט קיין grudge carrier, און איך בין נישט קיין grudge שלעפער, נישט קיין טראגער, איך וויל נישט קיינער זאל האבן א grudge אויף מיך, איך בעט איבער, קען זיין כ'האב געמאכט אמאל mistakes, און קען זיין כ'האב מיך אמאל, איך בין יונגער און stupid און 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 איך האב נישט געטראכט פאר איך האב גערעדט אדער פאר איך האב געטון, בעט איך ענק איבער please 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 זייטס מיר מוחל, און און איך וויל נישט, איך וויל נישט חס ושלום קיינער זאל האבן א שווער הארץ אויף מיך, oh wow wow, especially טאמער איינער האט געליטן פאר דעם אין זיין לעבן, איי please, איך בעט ענק איבער, איך בעט ענק איבער, איך בעט ענק ממש איבער please, זייטס מיר מוחל, און טאמער איך האב ענק וויי געטון, און עטס זענטס מוחל יעצט שרייב מיר אריין אויך דאס זאל איך כאטשיג וויסן אז ס'איז אראפגעגאנגען דאס, איך בעט ענק ממש איבער, איך וויל נישט חלילה וחס קיינעם וויי טון. אזוי ווי יום כיפור בעט מען זיך איבער, ערב יום כיפור, ערב פורים דארף מען זיך אויך איבערבעטן, איך בעט ענק איבער, איך וויל קיינעם נישט וויי טון, איך וויל מיט יעדן. איך וויל, איך וויל, איך וויל מיט קיינעם נישט האבן קיין grudges און קיין שוועריקייטן, I'm not here to torture anybody, so please, זייטס מיר מוחל, אלע יאסעלעך מיט שטולי'ס, מיט אברמי'ס, מיט אלע characters וואס איך נוץ דארטן, איך בין חלילה נישט דא חס ושלום קיינעם וויי צו טון. Okay, וואס נאך האבן דא מענטשן אריינגעשיקט דא? אבער אונז דארף מען גיין ווייטער ווייל אונז האלט מען שוין יעצט ביי 15 מינוט אין. אה, מענטשן האבן מיך אריינגערופן, אה, דער וואס האט מיך געזאגט אז ער וויל אז ס'זאל זיין קורץ, ער האט מיך געקאלט אריין זאגן אוי אוי אוי, נאך א מזל האסט נישט געזאגט מיין נאמען, יא, וואלט מיך באשטיינערט, חס ושלום. איך ברענג עס נאר ארויף טאקע וועגן דעם, מ'זאל הערן די דעה פונעם עולם וואס מען זאגט. יעצט לאמיר זען וואס נאך איך דארף דא, אה, נאך א זאך. כ'האב ארויפגעברענגט פאריגע וואך אז כ'האב געגאנגען באזוכן די עלטערע פרוי פון 101 ביז 120 זאל זי זיין געזונט און שטארק, און נאכדעם כ'האב געוואלט זייער שטארק ארויפלייגן א ווידיאו פון איר וויאזוי זי פארציילט די שיינע מעשות, אבער כ'האב געוואוסט כ'קען נישט ארויפלייגן דא א ווידיאו פון א פרוי וואס רעדט, כאטשיג זי איז א צדיקת און א הייליגע פרוי און א פרוי וואס אירע אויגן האבן געזען צדיקים פון אמאל, און זי געדענקט נאך ממש א פרישע memory פון זכרונות פון דערהיים, פון חוסט און פון ספינקא פון דערהיים, אבער איך וויל, אבער נאכדעם האט מיך דער אייבערשטער צוגעשיקט א מורא'דיגע מתנה, איך בין אריין אין גאטליב'ס און מיך געטראפן דארטן אן עלטערע איד, אויך 101 יאר אלט, און ער האט מיר פארציילט מורא'דיגע מעשות, איך האב בעטן פאר שימי, פאר די טויגליכע דא, זאלן אריינלייגן א clip ווי ער פארציילט וויאזוי ער געראטעוועט זיין ברודער, ער זאל עס הערן פון זיין אייגן מויל דארטן. שוין, האט עטס דאס. ווי אזוי רופט מען אייך? וויאזוי הייסט איר? וויאזוי רופט מען אייך? וואס איז אייער נאמען? יא. מיין נאמען? יעקב. יעקב? יעקב, שלום עליך. יעקב וואס? טעבין. טעבין? יא. יעקב טעבין. איר ווייסט אין העברעאיש וואס תבן מיינט? שטרוי. יא. שטרוי. יענקל שטרוי. יא. און wow. און וויפיל יאר צוריק זענט איר געבוירן? אין א קליין שטעטל א שטונדע אוועק פון קראקע. ווי אזוי הייסט די שטעטל? סלאניק. סלאניק? יא. זייער שיין. ווי אלט זענט איר קיין עין הרע? איר זענט שוין איבער די 70? איך וויל נישט זאגן. נישט צו שבת גערעדט. געזונטע לאנגע יארן, בלי עין הרע. ער וועט נישט גלויבן anyway. וואס? ער וועט נישט גלויבן ווען איך וועל דיך זאגן. איך וועל נישט גלויבן? איך גלייב אז איר זענט מסתמא שוין איבער די 80 זיכער. About 101. 101? איינס. Wow. בלי עין הרע. איר זענט געווען אין די לאגערן? און איר זענט דא? איר זענט דא יעצט? איך בין געווען 13 יאר אלט. יא. אין קראקע. אין 1940 האבן נאך די דייטשן געזאגט אז איינע פון די עלטסטע זין מוז גיין אין א labor camp. נו, איך האב געהאט אן עלטערן ברודער, איז געווען פיר, מער ווי 4 יאר עלטער פאר מיר. יא. איז אויסגעקומען ער זאל גיין. יא. איך בין דאך געווען 4 יאר יונגער. באט וואס איז געווען דער פראבלעם? ער האט נישט געפילט גוט. איז אלעמאל געווען שוואך, ווינטער איז ער געלעגן אין בעט. האט מען נישט געוואוסט וואס צו טון. ווען ער האט גיין א labor camp, they wouldn't make it. האב איך געזאגט צו די עלטערן, איך בין געווען קיין עין הרע שטארק יונגל, ביי 13 יאר האב איך געשפילט soccer, I rode a bicycle, בין געלאפן, I did a lot of sport. He didn't. האב איך וואלונטירט, איך האב געזאגט מיינע עלטערן זאלן זיין גענייגט, let me go. לאז מיך גיין. Because אויב ער האט נישט קיין ארבעט, האבן זיי אים אהרגענומען. ס'האט גענומען אביסל צייט. גענומען אביסל צייט. till בין איך געשטאנען. און זיי האבן מיר געגעבן גענוג, גענוג געלט. גענוג געלט. און איך בין אוועק. מיר האבן געוויינט, איך און מיינע עלטערן, און די רעשט פון די פאר מער ווי א האלבע שטונדע. מ'האט געהאט א feeling אז ס'איז מער ניסים. Can you imagine a feeling like that? You break the heart. You never saw him. און דאן געווען plenty. איין זאך בין איך proud, איין זאך בין איך proud אין מיין גאנץ לעבן, איך האב געראטעוועט מיין ברודער. איך האב נישט געקענט ראטעווען מיין שוועסטער, which bothers me till now, I couldn't do it, but מיין ברודער האב איך געראטעוועט, איז יעצט אין ישראל, דער זון פון מיין ברודער האט ניין קינדער, ער לעבט אין הר נוף, איז א ראביי, מיין ברודער וואס איך האב געראטעוועט קינדער, אריבער פערציג grandchildren. וויאזוי הייסט די ברודער? די ברודער שלמה. שלמה טעבן? שלמה שטרוי? שלמה טעבן. אריבער 40 grandchildren, און זיי רופן מיך אן די grandchildren אפטן פון ישראל, און זיי רופן מיך אן uncle. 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 Uncle Jack. Uncle Jack, if not for you, none of us would be here. Wow, wow. Unbelievable. כ'בין lucky צו קענען זיין און זעהן אייך און רעדן מיט אייך. עס ווילאנג ס'ווערט נישט קאלט. זייט געזונט. ס'איז משיח'ס טאג. You're a very special man. אוי זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין די גאולה, זאל שוין זיין די גאולה, משיח קומט שוין באלד. די היינטיגע שיעור איז אויכעט גע sponsor ט געווארן לעילוי נשמת מיין ברודער שלום ברוך יודא בן רבי יוסף חיל מעכל, הרוצה בעילום שמו, הגם איך בין this close צו זאגן דעם נאמען ווייל איך פיל אז ווען מען זאגט די נאמען טוט עס אויף אסאך, איך פארשטיי יענער וויל נישט זאגן די נאמען, אבער איך פיל ווען מען זאגט די נאמען איז א גרויסע זכות פאר דעם, so טאמער יענער וויל איך זאל זאגן די נאמען זאל ער מיר לאזן וויסן, און מערצעשעם כ'וועל עס פאר free זאגן נעקסטע מאל, because ווען מען sponsor ט זאל מען וויסן ס'איז א גרויסע זכות פאר דעם. נאר איינער שיקט מיך דא א ווידיאו וויאזוי ער watch ט עס אויפן airplane watch ט ער די שיעור. צווישן דעם שטן completely. So האלט מען יעצט חודש אדר און דארף מען האלטן א דרשה פאר די בחורים, אזוי ווי שוין נעכטן יא, מען האלט אינמיטן, אז צווישן. ער פליעט, אין אמאליגע צייטן האט ער געזאגט אז פלעגט ער watch ן חלילה וחס די וואס זיי ווייזן דארטן אויף די seat און ס'האט זיך געטוישט די גאנצע זאך. איינער שרייבט אני שומע את השיעור כעת בספרד, אני משגיח כשרות. ער איז א משגיח אין כשרות און ער הערט עס צו אין ספרד, אין Spain. א צווייטער האט מיך געשריבן אז ער איז אין. Wow. כ'קען נישט נאכקומען אלע די זאכן. כ'בעט ענק איבער. און שוין. יעצט וועלן מיר אריינגיין גלייך דא. יא, איינער זאגט מיר משנכנס אדר מרבין בשמחה, ס'זאל זיין שמחה. Okay, ממש הלוואי ווען כ'קען אלעס נאכקומען. כ'דארף מאכן א עקסטערע שיעור נאר פון אלע feedback וואס איך באקום. כ'האב נישט. שכוח פאר די שיעורים. שכוח פאר די שיעורים. איך אסאך אויף די וועגן, איך כאפ אריין אסאך מלימוד התורה. פיצי correction היינט איז געמאכט די ברכה פון די וואס מ'מאכט ביי א ברית. אה, יא, מענטשן געבן מיך corrections אויך, עס איז זייער שיין. איינער זאגט מיך שכוח פון פון דאס איז פון שיעורים פון מאראקא, anyways, לאמיר אריינגיין ווייטער ווייל ס'קומט נאך א לאנגע שיעור, נישט קיין לאנגע, היינט גערעדט נישט קיין לאנגע שיעור, וועגן דעם האב איך מיך מורה היתר געווען צו רעדן לאנג, ס'האלט שוין ביי 19 מינוט, wow רבותי בחורים טייערע חש, עטס דארפטס מיך correct ן, עטס דארפטס מיך זאגן ני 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 מגיד שיעור מ'דארף גיין ווייטער. Okay, לחיים לחיים. Okay, זאגט די הייליגע פסוק תצוה, מ'האלט שוין ביי תצוה, אינטערעסאנטע זאך, okay לאמיר, מ'גייט שוין אלעס, אלעס גייט מען רעדן, don't worry, don't worry, איך כאפ נישט קיין selection, okay. זאגט די פסוק תצוה, כ"ז, פסוק כ, ואתה, און די, ווער איז די? משה רבינו. So פארוואס שטייט נישט וידבר השם אל משה לאמר, אדער ויאמר השם, איך מיין ס'איז א נוסח ווי ס'גייט געווענליך. דא גייט ער plain, און דו זאלסט באפעלן, ואתה תצוה און דו זאלסט באפעלן את בני ישראל די אידישע קינדער. אלע שטעלן זיך אויף דעם. און דער בעל הטורים זאגט א אינטערעסאנטע זאך, אז אזוי ווי משה רבינו האט געבעטן דער אייבערשטער מחני נא מספרך, מעק מיך אויס פון דיין ספר, ווייל ואם אין מחני נא מספרך, האט דער אייבערשטער אנגענומען אז די פרשה זאל מען נישט דערמאנען זיין נאמען, במילא זאגט מען א גאנצע פרדי ואתה און די, און יעדער ווייסט שוין וועם מען רעדט דא פון, און מען דערמאנט נישט אין גאנץ פרשת תצוה די נאמען פון משה רבינו. די גרא, די הייליגע גרא זאגט אז מען דערמאנט נישט זיין נאמען ווייל זיין יארצייט געפאלט אויס, ז' אדר געפאלט אויס אין פרשת תצוה, איז במילא דערמאנט מען נישט זיין נאמען. אינטערעסאנט אויך איז אז די הייליגע רבי אלימלך איז אוועק אין פרשת ויקהל, און אין פרשת ויקהל איז נישטא קיין תורה פון אויף פון אין אלימלך איז נישטא קיין תורה פרשת ויקהל, so איז דאס די זעלבע מהלך. און דא האב איך געזען א ספר, דא אין די חק דא אין די סוף ברענגט ער אראפ שיינע זיסע ווערטערלעך, רופט עס אן כבוד שבת, האט ער געברענגט פון א ספר כסא רחמים, כסא רחמים איז געווען א איד, א איד וואס איז געקומען פון באגדאד פון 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 איראק, געווען א תלמיד פון די בן איש חי, ער איז געווען א צדיק און א א איד וואס האט נעבעך מיטגעמאכט פון נאך אלס קינדווייז אן איז ער שוין געווען א גאון, א גאון, ביי די 11 יאר האט ער שוין געזאגט דרשות, און ער האט געשריבן ספרים, האט פארלוירן איין קינד, נאכדעם די נעקסטע קינד, נאכדעם די דריטע קינד, די פערטע קינד, ווילאנג מ'האט אים מגלה געווען, ער איז געגאנגען צו בן איש חי, און געזאגט גיי מתפלל זיין ביי עזרא הסופר, ער איז געגאנגען צו עזרא הסופר וואס ליגט דארטן אין ביים נהר חידקל, און ער איז געגאנגען דארטן צו, און ער האט געבעטן דארטן רחמים, און דארטן האט ער באקומען א בשורה, א טעלעגראם אז זיין ווייב האט געבוירן א קינד, און ער האט געגעבן די קינד עזרא, נאך עזרא הסופר, עזרא ציון מיין איך, נאכדעם זיי קומען ארויף וואוינען אויף ארץ ישראל, און האט ארויסגעגעבן ספרים, און ער האט א זייער אינטערעסאנטע phenomenon, ס'נישט דא אסאך אזוי, ער האט א ספר וואס האט האט אלע אלע גאונים פון יענע צייטן הסכמות, ער האט סיי אינטערעסאנטע פעיפער, אינטערעסאנטע זאכן, הסכמות, די הסכמה פון די ירושלימ'ער רב וואס איז דעמאלטס געווען רבי יוסף חיים זאנענפעלד, און נאך אויך א הסכמה פון רב קוק וואס איז דעמאלטס געווען די רב אין ירושלים, so אין יפו ירושלים, על כל פנים ס'איז געווען דארטן אלע מיני וואס נארמאל וואלט מען נישט געזען די צוויי אויפן זעלבן page, אבער ער איז געווען אזא איד וואס אלע מענטשן האבן מורא'דיג respected אים און געהאלטן פון אים, און א גרויסע א גרויסע בעל מחשבה, anyways ער האט געהאט א ספר וואס איז ארויסגעקומען וואס האט געהייסן כסא רחמים, און אין דעם ספר שרייבט ער זייער אסאך רמזים גמטריאות מיט זייער אסאך שיינע זאכן, so ער זאגט טאקע פארוואס ווערט משה רבינו נישט דערמאנט, ווייל ער האט זיך אויסגעדרוקט מיט די ווערטער מחני נא מספרך אשר כתבת, so ס'איז מספרך פון דיין ספר, ס'איז אשר כתבת, זאגט ער אין די אשר כתבת איז אויך מרומז אלע פרשות וואו ס'ווערט נישט דערמאנט די נאמען פון משה רבינו, פון די אלף איז אתם נצבים, און שין איז שופטים, ראה איז, די ריש איז ראה, די כף סוף איז כי תצא, און די בית איז גאנץ סדר בראשית. און נאכדעם די ת' איז תצוה, און די בית פון כתבת איז די סופי תיבות פון עקב. זאגט ער די אלע זאכן איז מרומז אין די ווארט אשר כתבת. anyways, לאמיר גיין ווייטער. ואתה תצוה און דו זאלסט באפעלן, און דאס האט מען שוין געזען אין די זוהר הקדוש פון די היינטיגע זוהר, אז פארוואס די אפאר זאכן וואס מ'גייט זען די נעקסטע, תצוה, הקרב, און תדבר, זאגט ער די לשון ואתה קודם. ואתה און דו, תצוה זאלסט באפעלן את בני ישראל די אידישע קינדער, ויקחו אליך, און זאלסט נעמען פאר דיך שמן זית זך, זאלסט נעמען oil פון olives, וואס איז לויטער, זך וואס איז לויטער, כתית למאור, וואס איז צעשטויסן צו באלייכטן, להעלות נר, אנצוצינדן דעם לעכטעלע, תמיד, שטענדיג, תמיד מיינט צו זאגן, ס'זאל זיין consistent דארטן, ס'זאל אייביג זיין דארטן, דער רמב"ן זאגט אז אפילו ס'האט זיך אויסגעלאשן און צוריק ארויף, מיינט עס צו זאגן אז עס זאל זיין אזוי ווי ער מיינט צו זאגן די נר המערבי אויך וואס איז אייביג געווען אזוי, און תמיד זאגט רש"י עד שלהבת עולה מאליה, להעלות מיינט צו זאגן ס'זאל ארויפגיין, די להבת שלהבת זאל ארויפגיין פון זיך אליינס, און די תמיד וואס עס שטייט ביי די רוח מהפנים איז עס געווען משבת לשבת עס איז געווען אמת'דיג א אייביג תמיד ווייל עס קומט צו פרנסה, זאגט מען רבונו של עולם געב מיך אייביג איך וויל נישט קיין ups און downs קיין פרנסה, ס'זאל אייביג זיין דארט. ואת תפקד את בני ישראל, און דו זאלסט באפעלן די אידישע קינדער ויזבון לך, און ויזבון לך זאלסט נעמען פאר דיך, משח oil, יא, שמן משחת, משח oil, זיתא דכיא, ריין olives, ריין olive oil, כתישה אויסגעהאקט לאנהרה צו באלייכטן, לאדלקה צו צינדן בצנעא, בצנעא א לעכט, תדירא פון שטענדיג. אוי, יעצט איז דער פסוק ווייטער באוהל מועד, אין אוהל מועד בחוץ לפרוכת, אינדרויסן פון פרוכת. וואס האב איך געוואלט שרייבן דא? שאצן. אשר על העדות, וואס איז אויף די, וואס איז אויף די פרוכת, וואס איז אקעגן די ארון, וואס אין דעם זענען דא די עדות, יערוך אותו, זאל ער צורעכטן, ער זאל מסדר זיין, אדער ער זאל שאצן, זאגט דער אבן עזרא, אהרן ובניו, אהרן מיט זיינע קינדער, מערב עד בוקר, פון ביינאכט, מערב, פון ביינאכט ביז צופרי, זאל אריינגיסן אזויפיל אויל, ס'זאל קענען ברענען פון ביינאכט ביז צופרי, לפני השם, פארן אייבערשטן, חוקת, חוקת, חוק, חוק, ס'זאל זיין חוקת עולם, א געזעץ פאר אייביג, פאר זייערע דור לדורות און פאר זייערע דורות, מאת בני ישראל, פאר די אידישע קינדער, במשכן זימנה, מברא לפריכתא, דעל סהדיתא, יסדר יוסי אהרן ובנו זאל מסדר זיין אהרן מיט זיינע קינדער מרמשו פון ביינאכט עד צפרא ביז צופרי, קדם השם פארן אייבערשטער, כי ים עלם, עס זאל זיין א אייביגע חוקה לדוריהם פאר זייערע דורות מן כל מן בני ישראל, פון אידישע קינדער. כ ח. ואתה, און דו, הקרב אליך, זאלסט דערנענטערן צו דיר, את אהרן אחיך, דיין ברודער אהרן, ואת בניו, און זיינע זין, איתו, מיט אים, מתוך בני ישראל, פון צווישן אידישע קינדער, לכהנו לי, אים צו מאכן דינען צו מיר, אהרן, אהרן, און זיינע קינדער, נדב, ואביהוא, אלעזר, ואיתמר, בני אהרן, ער רעכנט אויס די אלע פיר זינען, ואת קרב לבסך, זאלסט מקרב זיין צו דיך, את אהרן אחיך דיין ברודער אהרן, ואת בנו עמו מיט זיינע קינדער מיט אים מגוי בני ישראל פון צווישן אידישע קינדער, לשמשך קדמי, דיך צו באדינען, צו באדינען מיך, אהרן, נדב, ואביהוא, אלעזר ואיתמר בני אהרן, אידישע קינדער, די קינדער פון אהרן. ועשית, און דו זאלסט מאכן בגדי קודש, הייליגע קליידער, לאהרן אחיך פאר דיין ברודער אהרן, לכבוד ולתפארת, צו עהרע און צו שיינקייט, זאגט זאגן די מפרשים אזוי ווי ס'זאל זיין בגדי מלכים, אזוי ווי בני מלכים האבן special קליידער, capes מיט קרוינען, דאס זאל זיין בגדי מלכים פאר די כהנים. ותעביד לבושי קדשא לאהרן אחיך פאר דיין ברודער אהרן ליקר ולתשבחא, אזוי ווי מ'האט אנגעצינדן אנגעטון פאר מרדכי הצדיק, להאידם היתה אורה ושמחה וששון ויקר כן תהי לנו. ואתה, און דו, האסט שוין נאכאמאל דו, די דריטע מאל דו, תדבר אל בני אל כל חכמי לב, וואס רעדן צו די אלע וואס האבן חכמי לב, מ'וועט שוין רעדן וואס מיינט חכמי לב, די אלע די אלע טויגליכע, אשר מלאתיו וואס איך האב זיי אים אנגעפילט, עט שוין די עט שוין די די זוהר פרעגן מלאתיו, זאג איך מלאתם, איך האב זיי אנגעפילט, נאר ער מיינט צו זאגן עפעס א special זאך, ער האט אים אנגעפילט, רוח חכמה, מיט א רוח פון חכמה ועשו. את בגדי אהרן, זיי זאלן מאכן די קליידער פון אהרן לקדשו, אים צו הייליגן לכהנו לי, אים צו מאכן דינען צו מיר, לקדשו לכהנו לי, זאגט רש י, על ידי הבגדים שהוא כהן לי, אז די קליידער וואס גייט מיך אנטון, דורך דעם גייט מען אים מאכן אז ער זאל מיך באדינען, די קליידער גייט מודיע זיין אז ער איז א כהן, I do need your בעקעטשע, איך דארף דיין קליידער וואס דאס גייט מיך מודיע זיין אז דו ביסט מיך צו באדינען. זאגט רש י ולשון כהונה שירות היא, מיינט צו זאגן, צו באדינען. שירות, קוק אן אין רש י, סי' י ר ו ס', אז דו ליינסט עס אן דעם וויאזוי אונז זעמיר צוגעוואוינט צו עס, און דו זאגסט די שי"ן א סי"ן, ווערט עס service. שירות, service, דו זאלסט האבן א service פארן אייבערשטער. און כהונה, און ס'איז דא א שטאט אין אמעריקע וואס הייסט האוואי, עס איז איינע פון די states, עס איז די איינציגסטע state וואס האט אין זיך א מלכות, עס האט א פאלאץ פון די queen פון פארדעם, און דארטן איז דא אינטערעסאנטע language, זיי רופן זיך האוואי, האוואי, און זיי באגריסן זיך מיט די ווערטער aloha, אזוי ווי ס'שטייט אין די גמרא מ'זאל זיך באגריסן איינער מיטן צווייטן מיטן אייבערשטנ'ס נאמען, און אין אסטרייך און שווייץ און אין די דייטשע פלעצער גריסט מען זיך Grüß Gott, און אין און אין אין לשון קודש זאגט מען שלום עליכם, שלום איז די אייבערשטער'ס נאמען, און אין אראביש סלאם עליכם, און אין ענגליש זאגט מען good morning, אמאל פלעגט מען זאגן God morning, God, ס'איז גאט'ס פרי, good evening, ס'איז God, God evening, ס'איז געווארן פון God צו good, because גאט איז גוט, גאט איז א גוטער. אה, ווייטער, okay, איך קריך אראפ פון די plates, but איך מיין צו ארויסצוברענגען זאכן דא, okay. ואת תמלל עם כל חכימי לבא, דאשלימת עמהון רוח חכמתא, ויעבדון ית לבושי אהרן, זאלן טון די לבושי אהרן לקדשיתי מיר, לקדשיתי אים צו באדינען, לשמשא קדמי צו אים באדינען, לשמש אזוי ווי א שמש, קדמי פאר מיך. זאגט לקדשו צו הייליגן לכהנו לי צו באדינען. ואלה הבגדים, און דאס זענען די קליידער, ער גייט יעצט אויסרעכענען די ליסטע פון די קליידער, אשר יעשו, וואס זיי זאלן מאכן, וואס זיי זאלן מאכן, חושן, א חושן, ואפוד, און ער רעכנט אויס from the outside more inner inner inner, חושן איז די outside, נאכדעם קומט די אפוד, ואפוד, וואס איז דאס א אפוד, וועט שוין רשי זען, מ'וועט שוין זאגן וואס די אפוד איז געווען, און מעיל. מעיל איז א אויבער העמד, וכתונת און א געקעסטלטע העמד אביסל אונטער דעם, מיט תשבץ וואס איז געקעסטלט, זאגט רשי קורין אותו קעסטענעס, משבצות טייטש קעסטענעס, קעסטלדיג, מצנפת א היט, זאגט רשי קאפיא, כובע, קאפיא, אדער cap, קאפיא, אין אראביש, אין אראביש איז קובא, א קובא, א hat, און אין איטאליעניש זאגט מען cappella, א קאפעלע, cappella, קאפיא, קאפיא, cap, דאס איז א קאפ, אויפן קאפ, מצנפת א כיפת כובע, זאגט רשי, כיפת כובע, א כיפה, א כיפה מיינט א א איבערדעקער, כובע א הוט, שקורין כופיא, און ואבנט און א גארטל, ועשו און זיי זאלן מאכן בגדי קודש די הייליגע קליידער לאהרן אחיך פאר אהרן דיין ברודער, ולבניו און פאר זיינע זין לכהנו לי, און צו מאכן דינען צו מיר, ואילן לבשי די עבדין חושנו א חושן ואפודון א אפוד, ומעילו וכתינו מרמצו מצנפתו והמינון ויעבדון לבושי קדשו, זאל מאכן די הייליגע קליידער לאהרן אחיך פאר דיין ברודער אהרן ולבניו און פאר זיינע קינדער, ולשמשי קדמי צו מיך צו באדינען. זאגט דער הייליגער נביא, דא גייט מען אריין אין יחזקאל הנביא, דער אייבערשטער האט באוויזן האט זיך באוויזן א נבואה צו יחזקאל הנביא, און יחזקאל הנביא האט מען שוין גערעדט וועגן אים, ער איז געווען, ער האט געלעבט אין די צייטן פון די חורבן פון די ערשטע בית המקדש. און דארטן איז אים די אייבערשטער מגלה אין די vision, אין די אנטפלעקונג, וויאזוי די דריטע בית המקדש גייט ווערן אויפגעבויט צוריק, מיט אלע details. אין די פסוקים וואס מען זאגט דא, ווערט געזאגט אז די אייבערשטער האט אים געהייסן איבערגעבן פאר די אידישע קינדער וואס ער האט אלץ געזען אין זיין נבואה. און אז זיי זאלן זיך אריינטראכטן אין זייער הארץ און געדענקען דאס, אז נאר וועגן זייערע זינד איז דער בית המקדש חרוב געווארן, און אז זיי זאלן זיך פארשעמען מיט דעם און זיך צוריקקערן צום אייבערשטן. אינאיינעם איז דער ציל פון דער נבואה געקומען איינצופלאנצן אז דו ביסט נישט פארפאלן, נאר ס'איז דא hope און ס'איז דא האפענונג, אז די אידן זאלן וויסן אז זיי זאלן ווארטן און האפן, we want משיח now, we want, מ'זאל וויסן, מ'זאל האפן אויף די גאולה שלימה, און אויף שיבנה בית המקדש, מ'זאל צוריק אויפבויען די בית המקדש, די דריטן בית המקדש. און ווייטער גייט געברענגט ווערן די פארשטעלונג און די פארעם פון די מזבח, און נאכדעם די סדר פון די חנוכת המזבח און די זיבן ימי המילואים וואס גייען ווערן אפגעראכטן בקרוב ממש ביים דריטן בית המקדש, אונז האלט מיר שוין אט אט. זאגט דער פסוק אזוי, אתה דו בן אדם, געדענקסטו מיר האבן שוין געלערנט דאס אז ער האט זוכה געווען, ער איז דער איינציגסטער וואס האט זוכה געווען אז מען רופט אים בן אדם, צוליב זיין ענווה. בן אדם, הגד את בית ישראל, זאג פאר די אידישע קינדער את הבית, זאג אים, זאג פאר זיי, אז אויף כאטש זיי זענען אין גלות, אז דער בית המקדש גייט ווערן געבויט פון לעתיד לבוא, דו האסט עס געזען, און זאלסט זיי זאגן דורך דעם אז ויחי כל מי ויקלמו מעוונותיהם, און דורך דיך, און זיי זאלן זיך דורך דעם שעמען וועגן זייערע זינד, ווייל זיי וועלן הערן אז איך וועל טון מיט זיי חסד, און זיי נישט פארמיאוסן צוליב זייער זינד. זאגט רשי, בהראותי למו חסדי שאינם מיאסין בעוונם, זיי וועלן זען אז איך פארמיאוס זיי נישט, וועלן זיי זיך אביסל שעמען, און דורך דעם וועט מען צוקומען זיי זאלן תשובה טון, את בר אדם, חוי את בית ישראל ית ביתה, ויתכנעון, זאל זיך מכניע זיין מחוביהם פון זייער זינד, וימשכון ית תקיסי, ומדדו, ומדדו את תכנית, זיי וועלן מעסטן, מדדו, מד, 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 זיי וועלן מעסטן דורך דיר די מאסן פון בית מקדש, מען דארף וויסן די sizes. און זאגט דער רדק אז דאס איז איינע פון די ראיות פון תחיית המתים, ווייל ער רעדט דא instructions פאר יענע מענטשן, ווי קומסטו אריין יעצט דא רעדן וועגן דעם? זאגט ער אז ער רעדט צו זיי, ער רעדט דאך צו מענטשן דארטן, עטץ גייט דאך צוריק ווערן דאמאלטס, ס'גייט ווערן תחיית המתים, און זאלט עטץ וויסן אז איך האב שוין גערעדט צו ענק. זאגט דער פסוק ווייטער ואם נכלמו, זיי וועלן פארשעמט ווערן מכל אשר עשו פון אלע זינד וואס זיי האבן געטון. צורת הבית, זאלסט זיי זאגן די פארם פון די בית המקדש, ותחינתו, און די צאל פון זייערע rooms, ומוצאיו, און די exits, ומבואיו, וכל צורותיו, ואת כל חוקותיו. דאס זענען אלע details, די ארויסגאנג און די אריינגאנג און די אויסזען פון יעדע room, און אלע זיינע געזעצן, וכל צורותיו, וכל תורותיו, אלע זיינע מאלונגען, מ'האט געדארפט האבן די כרובים, די מאלונגען מיט די טייטל ביימער, אלע art וואס איז געווען דארטן. און א וכל תורותיו, און אלע לערנונגען ווי אזוי מען זאל עס טון, די אלע דינים, הודע אותם, וכתוב לעיניהם, זאלסט זיי לאזן וויסן דאס אלעס, און שרייב עס אויף לעיניהם front פון זייערע אויגן, וישמרו און זיי זאלן היטן את כל צורתו, די אלע pictures, די אלע צורות, ואת כל חוקותיו און אלע זייערע דינים, ועשו אותם זאלן דאס, זאלן זיי דאס טון, דעבדי, ועשו אותם, ואם יתקנאון. מכל דעבדי במחזיהון צורת ביתא ותיקותיה, ומפקנוהי ומעלנוהי וכל צורתיה, וית כל גזירותיה וכל צורתיה, די details, וכל דחזא להודע יתהון, וכתוב לעיניהון שרייב עס אין front פון זייער אויגן, ויטרון ית כל צורתיה וית כל גזירותיה, ויעבדון יתהון. זאגט די פסוק וואס איז ווייטער זאת תורת הבית. דאס איז שטייט דא דאס איז די לערנונגען פון די בית המקדש על ראש ההר, דער בית המקדש זאל זיין אויפן שפיץ בארג, כל גבולו סביב סביב קודש קדשים, די גאנצע גרעניץ ארום און ארום, דאס מיינט די הר הבית, וועט זיין זייער הייליג, ס'טייטש אלע נחלות, זאגט רשי. פון די כהנים וועלן זיין לעשות קודש, און די הר הבית איז קודש קדשים. הנה זאת תורת הבית, דאס איז די לערנונג פון בית המקדש, דא אורייתא דביתא, דאס איז די הלכות די תורה פונעם הויז, על ריש טורא אויפן הויפט בארג, אויפן top פון די mountain, כל תחומי סחור סחור, קודש קדשיו, הוא דא אורייתא דביתא, אפילו די אראבערס רופן דאס בית מקדסא, די בית המקדש, אדער רופן זיי עס אין short אל קודס, וואס הייסט אל קודס? קודס איז די דריי אותיות קוף דלת שין, קודס, קודש, זיי ווייסן אויך אז דאס קומט פון א הייליגן, פון א, די source איז אז דא איז געווען די הייליגע פלאץ. יעצט טרייען זיי צו לייקענען און זאגן א גאנצע story דארטן, but זיי ווייסן אז, פרעג זיי פארוואס הייסט עס אל קודס? אה, פארוואס הייסט עס בית אל מקדסא? וואסערע בית? וואסערע מקדסא? וואסערע בית המקדש רעדט מען דא? אה, ואלה מידות המזבח. זאגט דער פסוק, זאגט דער פסוק ווייטער, ואלה מידות המזבח, דאס זענען די sizes פון די מזבח, וואס דאס שטייט ווייטער אין פסוק י"ז, גייט מען עס ארויסרעכענען דא, און ס'איז געווען געמאסטן באמות אמה אמה וטפח, מיט גרויסע איילן, ס'איז דא איילן וואס זענען מער אזעלכע וועלכע קליינערע איילן, עס איז דא גרויסע איילן, ווען מען זאגט, עס איז דא צוויי מיני ברוינפן גלעזלעך, אז איינער זאגט לייג אריין צוויי ברוינפן גלעזלעך אדער איינער זאגט א היתר מען מעג טרינקען א פיל מיט א ברוינפן גלעזל, ווענדט זיך וועלכע ברוינפן גלעזל, עס איז דא ברוינפן גלעזלעך אזעלכע סדום ברוינפן גלעזלעך, נאר ברוינפן גלעזלעך וואס איז אזא גרויסע seven inch ברוינפן, so עס איז דא צוויי מיני איילן, עס איז דא א אייל וואס איז פינף טפחים, ס'איז א regular אייל, נאכדעם איז דא א ברייטע א טאשע אייל, א אייל וואס איז פינף טפחים מיט א טפח, זעקס טפחים. זאגט ער דאס זאל זיין די וטפח זאל זיין די ערנסטע, א אמה וטפח, די אמות רעדט מען דא, א גרעסערע, זאגט מען אה we go big, we go big. וחיקה אמה, די הויך פונעם יסוד איז געווען געמאסטן מיט א געווענליכע אייל, ואמה רוחב, און די איין אייל פון די ארומריגן וואס גייט ארום איז אויך א פשוטע אייל. וגבולה, און יעדע פון די פון די קרונות וואס זענען ביי די ביי די עקן פון די מזבח ארום, אל שפתה, סביב, זרת האחד, ארום דעם איז מיט איז די מאס איין זרת פון זיין מיטן, קומט אויס אז ס'איז געווען איין אייל אויף איין אייל מיט פשוטע איילן, וזה גבה מזבח און דאס איז די הויך פון מזבח. ואולי משחת מטבח באמיה, באמתא דהיא עמך ופשח, פשח, וואס איז א שביתה אמתא, ואמתא פסיה, וגדנפא מקף לה, על שפתי, סחור סחור ארום און ארום, זית חדא, ודיין תקת מטבחא. זאגט דער פסוק ווייטער, ומחק הארץ, אה, וואס איז דאס ומחק הארץ? דאס איז פון די אנהייב פון די, פון די יסוד עד דא עזרה התחתונה, וואס איז פון די אנהייב יסוד וואס איז צו די ערד, ביז די ענדע פון די הויך פון די אונטערשטע עזרה, איז געווען שתיים אמות, צוויי איילן, וואס דאס איז די פארעם פון די מזבח רופט דא די פסוק עזרה. ורוחב אמה אחת, און די ברייט פון איין אייל, עם העזרה הקטנה עד העזרה הגדולה, און פון די דאך פון די אונטערשטע עזרה ביז די דאך פון די אויבערשטע עזרה, דאס איז די סובב, ארבע אמות, איז געווען הויך פיר איילן, ורוחב האמה, און ברייט איין אייל, און מתשבות ארו עד מסמתא ארעיסא תרין אמה, ופסיא אמתא חדא, און ממסמתא זערתא עד מסמתא רבתא ארבע אמים, ופסיא אמתא. וההר איל, און די הויך פון דעם דאך ארבע אמות, איז געווען פיר איילן, עם האוריאל למעלה, און פון דעם מזבח און ארויף צו הקרנות, איז געווען פיר הערנער, ארבע, אין די פיר ווינקלען איז געווען פיר אזעלכע corners, פיר עקן אזוי, דאס איז געווען אזוי. יעצט גייט מען אריין שלמה המלך אין משלי קאפיטל י ז פסוק כ ב. לב שמח, עס האלט מיר יעצט ביי אדר חברה, א פרייליכע הארץ ייטיב גאה. די מעלה פון שמחה איז אזוי unbelievable אז א פרייליכע הארץ מאכט גוט און ס'מאכט לעכטיג די פנים. ווען א מענטש זעהט א צווייטן וואס האט אזא גוטע mood, כ'האב דיך גארנישט געזאגט, כ'האב דיך גארנישט פארציילט, וויאזוי ווייסטו? אזוי איז עס, א מענטש קענסט גלייך זעהן אויפן פנים, אויף די פנים, ס' translate די color פון די פנים, ס' translate די געשמאק, וויאזוי ס'איז געבויגן די ליפן, די אויגן, די נאז, די מצב, אלעס איז נאר די לייף, ס'איז מורא'דיג, לב שמח, ייטיב גאה, ער מאכט גוט און ריכטיג פנים, ורוח נחיו, אה אה אה, ער האט דעם בחור, ער איז אויף צרות, ער איז שמור וזכור, ארויס מיטן בחור! מען דארף זען ווען מען זעהט איינעם מיט א טרויעריגע דאס, וואס דו קענסט יעצט טון צו קענען געבן א קנייטשקל ארויף, ס'איז ממש א פערטל אינטש ארויף דאס, אוועק נעמען די גאנצע עצבות, ורוח נחיו תייבש גרם, פארוואס? ווייל איינער וואס איז צובראכן אזוי, ס'טריקנט אויס די ביין, די מח, ס'ממש ס'מאכט אים אזוי down, במילא א מענטש זאל זיך פרייען ברענגט עס ארויף די שטערקסטע זאך, דער רדק זאגט אז איינער וואס איז בשמחה ווייזט די אייבערשטער האט געמאכט אזא זאך אז איינער איז בשמחה זאל מען עס זען אויפן צורה, נישט דארפן guess ן, so א מענטש קען נישט וויסן צו ווען ער איז אויפגעשטאנען און ווען נישט, מען קען נישט אויפן פנים זען וואס וויפיל געלט ער האט געמאכט וויפיל נישט, נישט די אייבערשטער האט באוויזן אז ווען א מענטש איז בשמחה איז אטאמאטיש קען מען עס זען אויפן פנים, you can't deny it, קוקסט אים אן, hey! ביסט אזוי happy? מענטשן וואס האבן ALS נעבעך, גארנישט ארבעט נישט נאר די שמייכלען, דאס איז די איינציגסטע וואס. מורא'דיג. ס'דא מענטשן וואס האבן די ALS, חלילה וחס, שווערע מצבים וואס ממש איז שווער צו קענען זען any recognition, אבער אויף די אויגן קענסטו אריינקוקן קענסטו זען, אויף די באקן קענסטו זען צו ער איז פרייליך צו נישט, א שמייכל, אן א שמייכל קענסטו זען אויף די skin פון די פנים, אז דאס איז דער אייבערשטער געוויזן א מורא'דיגע שטארקע א חסד פון דעם, אז מען קען זען אויף דעם. זאגט דער פסוק ווייטער, שוחד מחיק רשע יקח. דער אייבערשטער נעמט שוחד אויך, זאגט רשי, הקדוש ברוך הוא מקבל דברי הכנעה פיוס. דער שויס פון רשע וואס טייטש אזוי, אפילו א רשע וואס האט נישט קיין מעשים טובים, אבער זאג באשעפער, איך וויל דיך געבן שוחד, וויאזוי? איך גיי טון א טובה פאר א איד, איך גיי טון, איך גיי טון אביסל מצוות און מעשים טובים דא, איך בעט דיך איבער באשעפער, איך, האלא, פאר א מענטש קען מען נישט געבן קיין שוחד, א מענטש טאר מען נישט געבן קיין שוחד, אבער ס'ארבעט, פארן אייבערשטער וויל עס לכתחילה, דער אייבערשטער זאגט, געב מיך פון די שוחד, so don't worry about it, זיי דיך מכניע, זיי דיך מתוודה, זאגט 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 די שוחד דברים, זאגט זאגט דער רשי, אפילו מחיק הרשעים, הרשעים, כלומר בסתר בינו לבינם, באהאלטענערהייט זאגט רבונו של עולם, איך וויל טון א מצוה יעצט, איך וויל איך דארף א שוחד פון דיך, איך וויל איך וויל זיך איבערבעטן מיט דיך, איך שיק דיך איך שיק דיך אזא פעקעלע, איך גיב דיך א מתנה'לע, איך גיי טון א צדקה'לע, איך גיי טון א מצוה'לע, איך גיי דאווענען יעצט, איך גיי טון קאפיטל תהלים, איך גיי געבן א שמייכל פאר א צווייטן, איך דארף איך דארף האבן א עקסטערע זכותים יעצט, איך גיב דיך שוחד, זאגט דער אייבערשטער no problem, איך מחיק רשע אפילו, פון א חיק רשע זאגט ער, אפילו איינער וואס האט שוין געטון אלע עבירות, אבער אז דו ווילסט יעצט טון א מצוה, דער אייבערשטער יקח, ער נעמט עס אן, להטות ארחות משפט, כדי איבערצודרייען זיין משפט צום גוטן, אפילו עס איז שוין געווען אנגעשריבן אויף אים די שווערסטע די ערגסטע זאך, טוסט א מצוה יעצט, דו געבסט אביסל שוחד פארן אייבערשטן, דער אייבערשטער גייט עס אננעמען, דער אייבערשטער גייט זאגן, no problem, מען גייט change ן די גזר דין, קרע רוע גזר דינינו, דורך איין צדקה'לע, איין מצוה'לע, איין like פאר א צווייטן, א גוטן, אזא אזא מען איז משמח, מען פרייט זיך איינעם, האסט געגעבן פאר איינעם, שיק ארויס פאר איינעם די חק, זאל ער זיך מחיה זיין, זעסט איינער איז צעשאסן, ער האט נישט קיין שום פלאץ ווי, איינער טרעפט מיך נעכטן אין ניקלשבורג זאגט ער מיך, איך האב חברים מיין עידזש, און דער איד איז עלטער ווי מיך מסתמא 10 יאר, so ער דארף שוין צו זיין קיין עין הרע אין די הויכע אין די פופציגער, ס'נישט שבת גערעדט, און ער זאגט מיר כ'האב חברים מיין עידזש וואס האבן נישט געעפנט קיין ספר זייט די חתונה, איך קען מעיד זיין נישט קיין איין, זיי זאגן מיר זיי וואטשן יעדן טאג הערן זיי צו דיין חק, ס'האט זיי נשתנה געווען דאס לעבן, ס'איז געווען וואס? אויב מ'האט א ספר. יא. אויב מ'קען האבן דעם ספר נאך בעסער. אוודאי אויב מ'קען האבן די ספר נאך סאך סאך בעסער. אה, דאס דערמאנט מיך א מורא'דיגע זאך. איינער שיקט מיך אריין נעכטן א מורא'דיגע נייע דערהער, ער שיקט משלוח מנות פאר זיינע חברה, חק, א גאנצע חק set, מיט א שטענדער, מיט אה, מ'דארף אריינלייגן א picture פון דעם. ער האט מיך געשיקט א picture, יואלי, יואלי לאופער דא, האט ארויסגעשיקט א גאנצע א הערליכע set חק מיט א. וואס? איך ווייס נישט ווער דאס איז, יואלי, אונזער יואלי לאופער דא, איך האב א picture פון עס, כ'גיי עס ארויפלייגן, בעטן די טויגליכע, לייגטס ארויף דעם picture, א הערליכע מתנה idea, א set מיט חק, הלוואי ווען כ'קען מאכן אויף דעם יעדע, אויף יעדן דאס, אויך אפאר דאלער, but איך בין נישט דא פאר די money, איך בין דא פאר די סחורה, איך בין דא פאר די תורה, און אז טאמער קען מען פארשפרייטן נאך איינעם זאל קענען מאכן אזא עבודה, ס'איז א זיסע עבודה, especially אויב דו ווייסט דיין חבר וואס טראגן לערנען חק, און ער זוכט נאך עפעס א ספר אריינצוקוקן, מען קוקט אריין אינעווייניג, ס'איז ממש הונדרעט מאל מורא'דיג, ווייל דו הערסט פון מיך, ס'איז זייער געשמאק און פיין, but דו ווילסט עס קלאר פארשטיין, און איך בין שוין געגאנגען ווייטער, וואס אריינטוען, זיך אריינקוקן, ס'איז דא א ביאור מקרא, און ס'איז דא רשי, און אויף אלע, ס'איז דא אפאר מיני חק'ס וואס דו קענסט אריינקוקן און זען, anyways, לאמיר גיין ווייטער, שוחד מחק רשע, קען מען אויך זען מחק, חק קען מען אויך טייטשן חק, אפילו פון איינעם וואס איז חלילה וחס, ער מיינט איז א רשע, ער זאגט אויף דיך די ערגסטע זאכן שוין, אז לערנען חק דאס איז א גוטע שוחד פונעם אייבערשטן. יקח, יקח איז אויס אויס איז חק. יקח, ס'גייט זיין צוריק צוריק אז די אייבערשטער האט דיך אפילו אפילו מוחל זיין אלע דיינע עבירות ביז יעצט. יקח אויך אז עס זיין קיחה קיחה, מען זאל עפענען דיך געבן פרנסה, שידוכים, אלעס וואס מען קען זיך, אה. okay, אזוי ווייטער, את פני מבין חכמה, אה, ווי האב איך געוואלט זאגן וועגן דעם, אה, את פני מבין חכמה, פאר די פנים פון די פארשטאנדיגן איז די חכמה, וואס טייטש? זי געפינט זיך ביי אים שטענדיג, ואין כסיל בקצה ארץ, פאר די אויגן פון נאר איז עס אין עק וועלט. וואס טייטש? א נאר מיינט צו זאגן, א נאר מיינט צו זאגן, דער מלך זאגט מען כסיל, איינער וואס וואס וויל נישט אריין טאן אין קיין תורה, ער האט נישט די חכמת התורה, און ס'איז אזוי ווייט, ער זאגט, איך לערנען? נע, איך בין נישט דער type, איך מאך נישט קיין סיום מסכתות, דארפסט נישט מאכן קיין סיום מסכתא, לערן היינט אביסעלע, חק איז קליינערס, מען ענדיגט זעקס פסוקים, פינף פסוקים, פיר פסוקים, זאג די שטיקעלע, די שטיקעלע, חק איז די idea, דו לערנסט אכט אדער ניין זאגן מענטשן, פון לימודים, און יעדע איינס אפאר מינוט, ווען דו גייסט אריין דא אין די more info ווער ס'איז אויף אלע פלאטפארמעס ווי דו זעסט עס, וועסטו זען ס'איז צוטיילט אין אכט אדער אין ניין, זעסט די הקדמה קודם, נאכדעם זעסטו תורה, three minutes און forty five seconds, נביא, משנה, יעדן טאג לערן נאר אפאר משניות, אמאל זיבן אכט ניין צען 11, but אפאר משנה'לעך, און guess what, דו ענדיגסט די גאנצע יאר, ווערט עס ווערט עס צוטיילט, קוק אריין רשי, רשי רעדט וועגן אונזער חק, רשי זאגט דא זייער אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט, ער זאגט די תורה איז זייער ווייט פון מיך, וויאזוי גיי איך קענען לערנען סדר נזיקין? ס'איז דרייסיג פרקים, מסכת כלים נאך דרייסיג פרקים, מסכת שבת 24 פרקים, וויאזוי גיי איך עס קענען ענדיגן? אבער דער חכם זאגט ער, קוקט נישט אזוי, דער חכם לערנט צוביסלעכווייז, היינט, יעצט, די מינוט לערן איך אביסל, און אזוי אזוי ווי אלע וואס האבן פאר אים פאר אים געלעבט האט האבן עס געקענט, אזוי וועט ער אויך קענען, דער חכם זאגט, ער האט געקענט, קען איך אויך קענען, לאמיך אריינגיין צוביסלעך, לאמיך אריינגיין צוביסלעך, לאמיך לערנען נאך אביסל ליכט, נאר מער חק, און די חק, ווען דו ענדיגסט חק די גאנצע משניות, האסטו געענדיגט 324 פרקים. וויפיל פרקים איז דא גאנץ משניות אין ששת די משנה? 525. דא רעדט מען אינגאנצן two two one, 201 משנה'לעך, וואס איז דא א ספר וואס איז שוין ארויסגעקומען לעצטנס וואס הייסט משנה לחק, און דו עפענסט אויף דאס, און דו ענדיגסט די משניות, דו קענסט אפילו יעדן טאג לערנען פון דארטן צוויי דריי משנה'לעך, פינף משנה'ס א טאג, האסטו געענדיגט at the end פון די יאר גאנץ שס! ביסט א שס איד! ששה סדרי משנה פון אנהייב ביזן סוף. so דאס מיינט אז איינער זאגט נע איך קען נישט נישט פאר מיר איז אין כסיל בקצה הארץ. און די מענטשן וואס זאגן מיך אייביג אה איך ווייס נישט דיין שיעור איז א יעדן טאג הערן איין טאג הער אויס איין טאג נאכדעם נאכן טאג יעדן טאג געב אוועק די ביסל צייט ווי האלט מען שוין יעצט האלט מען שוין forty nine minutes לאמיר גיין ווייטער נעקסטע פסוק כעס לאביו בן כסיל א צארן איז פאר זיין טאטע אין הימל איז וואס? א בן כסיל א נארישע זון. דער רשי זאגט ס'גייט ארויף אויף ירבעם בן נבט. ומרמה לילדתו און א ווידערשפעניג פאר די וואס האבן אים געבוירן. וואס? יא, און מימר לא ילדת, דער וואס האט אים געבוירן, די מאמע, ס'איז א בראך. א טאטע און מאמע ווילן אייביג קענען זען נחת פון די קינדער, מ'האט שוין גערעדט נעכטן און מ'האט שוין גערעדט, מ'גייט רעדן ווייטער. וועגן ווען א טאטע קויפט א קינד א חק, א מתנה, טוט ער אים א מורא'דיגע שטארקע טובה. די קינד ממש פילט elevated, מ'לערנט, אפילו יעצט, א טאטע קען זאגן פארן קינד, watch דאס, אה, כ'האב געטראפן נעכטן איינעם, וואס ער איז, איז ער נישט קיין געווענליכע ישיבה, מער א ישיבה וואס וואס א האלבע טאג טוט מען עבודות פאר זיי, זיי פאקן פעקעלעך וואס, ער זאגט מיין גאנצע שיעור הערט צו דיין שיעור, דיין גאנצע, ער זאגט עס, זיי הערן עס צו, בקיצור די גאנצע ישיבה דארטן, פון אלע מיני סארטן זיסע בחורים'לעך, וואס זיי, וואס קיינער פון די עלטערן האבן זיך גערעכנט אז ער גייט קענען אביסל מער ווי די וואס די פשוט'ע זאכן וואס מ'האט געלערנט, זיי לערנען צו חק, זיי זיי זענען א top of the world, איך לערן צו די חק זאגט ער, איך הער עס אויס, און ער האט הנאה, ער האט הנאה, זיי זענען שוין addicted, מען מוז צוהערן, מען גייט שוין call ן, מען גייט call ן, ס'איז געווארן א זאך, מען הערט צו, זיי פאקן פעקלעך, זיי זיי package ן זאכן, פילן אן ניסלעך, און א גאנצע צייט ארבעט די חק אין די background און מען הערט צו. ווייטער, גם ענש לצדיק לא טוב, דער וואס דער וואס איז נישט גוט שטראפט אויך די צדיק אויף זיין צדקות, אזוי ווייט פארמיסט ער די וואס פירן זיך גוט. להכות נדיבים על היושר, ער גליסט צו שלאגן די גוטע ווייל זיי גייען אין גלייכן וועג. א מענטש וואס איז נעגאטיוו, ער קען נישט פארליידן קיין פאזיטיוו מענטשן, ער קען נישט דערליידן אז יעדער וואס איז געשען איז, הייב אויך אן, עס זען אז ס'איז אויך אויך ס'איז אלעס גוט. חוסך אמריו יודע דעת, ער פארמיידט זיין רייד, דער וואס ווייסט וויסנשאפט, ער רעדט ווייניג, איינער וואס ווייסט אסאך און איינער וואס איז א קלוגער, וועסטו באמערקן אז ער ער רעדט ער רעדט נישט קיין שטותים בלא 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 בלא, און אום פארקערט יקר הוא איך תבונה, ביי דעם וואס איז טייער די רעדן פון זיין מויל, דער איז א פארשטאנדיגער מענטש, מילה ב בסלע שתיקה בתרין, ס'טייטש איינער וואס איז שטיל דאס איז יענער איז יא. איינער האט מיך אמאל געזאגט, יענער איז אזא שטילער, עס דאכט זיך מיר ער איז קלוג. איך איך האב מורא ער איז א קלוגער, זאגט ער, ער איז זייער שטיל, למעשה איז א שעמעדיגער געווען, אבער ס'מאכט שוין אויסקוקן אויף דעם, סייג לחכמה שתיקה, דאס מיינט צו זאגן אז דו זעסט שתיקה ווייסטו אה, חכמה האט צו טון מיט דעם, so דאס איז א מורא'דיגע שטארקע זאך. און אז מ'לערנט יא, וואס זאל מען יא רעדן? ווילסט יא רעדן? רעד חידושים, רעד תורה, דאס איז א זאך וואס ביסטו פארקערט, דאס איז מתנות פאר א צווייטן, דו געסט, האסט וואס צו זאגן, זאג, און וויאזוי פלעגט די חצאצקער רבי זאגן יארן צוריק, און אז דו קענסט נישט רעדן, זאג! קענסט נישט רעדן? נו זאג! אויך א זאך, דארפסט נישט רעדן, קענסט זאגן. שוין, זאגט די הייליגע משנה, משניות דמאי פרק ג', דמאי, וואס איז דאס? דמאי איז יא גע'מעשר'ט נישט גע'מעשר'ט? לאמיר זען, יעצט אויב איך האב דמאי דא, משנה פרק ג', משנה א', איך האב דמאי, איך האב א ארעמאן שטייט ביים טיר, איך בין הונגעריג, איך ווער יעצט א פרומער זאגן, וואס איך קען דיך געבן, ס'איז דמאי, ניין, זאגט די הייליגע משנה, מאכילין את העניים דמאי, פאר די ארעמעלייט זאל מען געבן צו עסן, מען קען מיקל זיין, געב זיי דמאי, ואת האכסניא, און אויך פאר געסט, מענטשן זענען קומען געסט זענען הונגעריג, האסט נאר דמאי, געב זיי דמאי, ר' גמליאל, היה מאכיל את פועליו דמאי, אפילו זיינע ארבעטערס האט ער געגעבן דמאי. גבאי צדקה, גבאי צדקה, די גבאים פון צדקה וואס זיי טיילן אויס עסן צווישן ארעמעלייט. בית שמאי, פאר דעם וואס בית שמאי אומרים נותנין את המעושר, זאלן געבן נאר געמעשר'טע עסן, לשאינו מעשר, פאר דעם וואס מעשר'ט נישט, פאר עם הארץ וואס מעשר'ט נישט געבט נאר געמעשר'טע, ושאינו מעושר, און די נישט געמעשר'טע למעשר, פאר דעם וואס מעשר'ן יא. נמצא, אזוי קומט אויס, כל האדם אוכל מתוקן, ווייל די חברה גייען מחמיר זיין זיי גייען מעשר'ן, און זיי האבן נישט געמעשר'ט, באקומען זיי שוין געמעשר'טע. חכמים אומרים, אבער חכמים זאגן גובים סתם, זיי קענען סתם געבן אן נאכצוקוקן פאר וועם זיי נעמען, קוק נישט יעצט, אזוי האט שייעלע געזאגט, קוק נישט, קוק נישט, געב, געב, און מחלקים סתם, טייל, די טייל, והרוצה לתקן, ווער ס'האט שוין געוועלן געבן, די תקן זאל מען פאררעכטן, מען זאגט זיי, למעשה, אבער די זיי נישט, זיי נישט busy מיט דעם, מיט די חומרות פון דעם, די געב, א אידיש הונגעריג געב, געב, משנה בית, הרוצה לחזים, איינער וואס טראגט vegetable טבל, טבל, וויל אפשניידן על הירק די בלעטער פון די greens, דאס טייטש אזוי, ווען א מענטש איז אמאל געגאנגען shopping, איך וויל נאר האבן די צוויקל, די צוויקל קומט נאך גרויסע בלעטער, כ'גיי עס אפוועגן יעצט, און ס'גייט גייט קומען די בלעטער, איך עס נישט איצט די בלעטער, ער וויל אראפרייסן די בלעטער, ס'וועגט, נאר די פראבלעם איז אז די בלעטער זענען אויך מחיוב מיט מעשר דא, right? איז און ער וויל עס טון להקל במשאו עס זאל מאכן לייכטער זיין וואג, עס פרעגט אים לא ישאיל זאל ער נישט אוועקווארפן די בלעטער עד שיעשר, קודם זאל ער עס מעשר'ן, ווייל חלילה וחס איינער טרעפט עס און ער גייט עס עסן, וועט ער עסן אומגעמעשר'טע, עס וועט ארויסקומען אז עס איז אים מכשיל געוועזן, so קודם מעשר נאכדעם קענסטו ווארפן ווי דו ווילסט. הלוקח ירק איינער קויפט vegetables מן השוק, פון די שוק, פון די סוק, פונעם market, ס'הייסט ער האט שוין גענומען greens און ער האט עס קונה געווען, ונמרח להחזיר ער האט זיך בארעכנט, צוריקצוציען, לא יחזיר זאל ער נישט צוריקציען עד שיעשר, קודם זאל ער מעשר'ן. שאינו מחוסר, ווייל ס'פעלט נישט מער אלא מנין, נאר צייל, ס'פעלט נאר די, די, וואס? ס'איז פעקלעך, יא. היה אומר ולוקח, אויב ער האלט אינמיטן קויפן וראה טוען אחר און ער האט געזען א אנדערע פעקל, יפה ממנו, והוא, יענץ איז בעסער, מותר להחזיר מעג ער צוריקלייגן, ווייל ער האט עס נאכנישט געקויפט, ס'ליגט דארט און ער האט געזען אנדערע, ער האט נאכנישט קונה געווען, ס'איז דא א קנין וואס הייסט קונה בקנין משיכה, די צדיקים האבן געזאגט רבונו של עולם שלעפ אונז שוין ארויס, און זיי אונז קונה בקנין משיכה, שלעפ אונז ארויס, מפני שלא משך. משנה ג', המוצא פירות איינער טרעפט פרוכט בדרך אויפן וועג ונטלן לאכלן, און האט זיך גענומען אויף צו עסן, ונמלך להצניען, און האט זיך באשלאסן ער גייט עס באהאלטן, לא הצניע באהאלט עס נאכנישט עד שיעשר, קודם מעשר עס, אזוי ווייסט עס איז שוין געשלאגן די כפרות, דו ביסט שוין פערטיג, דו ביסט גוט, האסט שוין גע'טובל'ט, ואם מתחילן נטלן, אויב האט ער קודם אויפגעהויבן בשביל שלא יודו, ס'זאל נישט פארלוירן גיין, פטור איז ער פטור, און דארף עס נאכנישט געטראכט קודם צו זיין. נאך קיינמאל נישט געווארן זיינס. כל דבר שאין אדם רשאי, יעדע זאך וואס א מענטש טאר נישט למכרו דמאי זאל עס פארקויפן ווען ס'איז דמאי, לא ישלח לחברו דמאי, זאל עס נישט שיקן, וואס איז נישט גוט מה דעלך וואס איז נאכנישט קען, שיק עס נישט. רבי יוסי מתיר בוודאי, א זיכער טבע'דיגע פרוכט, בלבד שידענו, אבער דארף עס מודיע זיין. משנה ד', המוליך חיטים איינער פירט ווייץ לתוכן כותי, א כיתה של מילנער, די מילנער געהאלטן אין איין און א כותי זענען געווען א סעקט פון גרים וועלכע האבן זיך געהאלטן נאר מיט תורת משה, אבער זיי האבן נישט adopted נביאים און כתובים. וואס? זיי האבן געוואוינט אין שומרון, עס איז נאך היינט דא שומרונים, איך האב געטראפן אמאל א שומרוני, איך בין געווען אין פראג, איך מיט מיין טאטע, און מיין ברודער זכרונו לברכה, און אונז האבן געטראפן אפאר חברה רעדן עברית דארטן, זאג איך פאר מיין טאטע, אה, זענען אידן, זאגט מיין טאטע, ניין. זאג איך, wow, וואס הייסט ניין? ניין, עפעס, זאג איך, wow, זיי רעדן עברית, נישט קיין אידן, וויאזוי קען זיין? איך הייב אן צו רעדן מיט זיי, ווער איך געוואר ניין, זיי זענען שומרונים. וויאזוי מיין טאטע געוואוסט האב איך נישט קיין אהנונג, but זיי האבן אנגעהויבן צו רעדן, און יענער האט געזאגט, יענער האט זיך אנגעהויבן צו טענה'ן אז די גאנצע זאך פון אידן, עס איז א נייע זאך, עכט איז ישראלים, זיי האבן א כהן גדול, זיי האבן קרבן פסח, זיי האבן א גאנצע מהלך, און זיי זאגן אז עכט זענען אונז בני ישראל, יהודים זענען נישט זענען נישט קיין אידן, עס איז נאר ענק, און עס איז א נייע סעקטע פון אידן. האט מיין טאטע געזאגט, וואס הייסט, איך שטייט איש יהודי, האט ער געזאגט אז, זאגט ער ניין, ווייל זיי שטאמען פון יהודה. זאגט מיין טאטע, אבער שטייט איש ימיני, שטאמט פון בנימין, דאך זענען מיר אידן. אזוי האט מען זיך מתווכח געווען אהין און צוריק, עס איז געווען זייער זיס, צום סוף זאגט ער, איך האב שוין, האט דער שומרוני געזאגט, איך האב מיך שוין מתווכח געווען מיט אסאך אידן, איך האב נאך קיינמאל נישט געהאט איינער וואס זאל מיך אזוי כאפן ווי דיך. מיין טאטע האט אים יעדע פינף מאל געכאפט אויף א אופן ווי ער געבליבן שטיל. so, איינע פון די זאכן וואס האט אים געפרעגט, האט ער געזאגט אז וואס איז מיט ענק, עטס עטס נעמטס אן אלעס וואס ענקער רבנים האבן זיך אפגעמאכט פאר ענק, פרעגט מיין טאטע, עטס האטס לעקטעריק אין שבת? זאגן זיי יא, וויאזוי? וסברתי אש בחמש עשיכם? ניין, מען מאכט עס אזוי און אזוי אזוי, אה, עטס האטס אויך א וועג וויאזוי מען מאכט עס, ווער האט אפגעמאכט פאר ענק וויאזוי מען מאכט עס? אה, so עטס האטס א וועג, מען קען, אונז האמער אז actually די תורה שטייט אז ועשית כל אשר יורוך, אונז האמער א יורוך, און אלעס איז געבליבן אה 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 אה, די שומרונים, די כותים. so די כהנים האבן זיי זענען געווען נזהר אין נאר חלקים פון מצוות נישט אלע, במילא המוליך חיטים, איינער פירט ווייץ לתוכן כותי, צו א כותישע מילנער, או לתוכן עם הארץ אדער צו א מילנער וואס איז עם הארץ, בחזקתם בלייבט זיי אין די פריערדיגע חזקה למעשרות, לגבי מעשר לשביעית און לגבי שמיטה, כאטשיג א כותי און עם הארץ זענען חשוד נישט אפצוהיטן די דינים, האט מען נישט חושד אז זיי האבן גענומען די חולינ'דיגע תבואה פאר זיך און געטוישט מיט אנדערע, וואס גלייבט אז זיי מאלן און זיי געבן צוריק די דאזיגע. לתוכן נכרי, אבער פאר גוי'אישע מילן, דמאי זענען זיי דמאי. המפקיר פירותיו, איינער לאזט איבער זיין פרוכט אן אלס פקדון אצל הכותי צו א כותי אדער אצל עם הארץ, בחזקתן למעשרות ולשביעית. אצל הנכרי כפירותיו זענען אזוי ווי די גוי'ס פרוכט און זענען פטור פון מעשרות, אזוי ווי א גוי איז פטור פון מעשרות זאג איך אז אזוי. רבי שמעון אומר, דמאי זענען דמאי. משנה היי. ס'קען זיין עס איז אויפגעטוישט מיט א איד ממילא זאג איך ס'איז דמאי ווייל איך ווייס נישט צו ס'איז יא דמאי. איז עס יא געמאכט צו ס'איז נישט געמאכט. משנה היי. הנותן לפונדקית, איינער געט פאר די קרעטשמערן, וואס טייטש? ער שטייט אן אין א קרעטשמע און ער געט raw material און זאגט קאך מיר אפ דא, זיי מיר טו מיר א טובה, נעם מיר די דא, מאך מיר א גוטן salad, מאך מיר א געדינסטע ברויט אדער whatever. מעשר את שהוא נותן לה, זאל ער מעשר'ן דאס וואס ער געט איר נאך פאר ער געט עס, ואת שהוא נוטל ממנה, און פון וואס ער נעמט, זאל ער אויך מעשר'ן, פאר מפני שחשדנוה לך, ווייל זי איז יא חושד אז זי האט גענומען די זעלבע material און זי גענוצט פון דא, אבער זי האט שוין גענוצט פון פריערדיגע, זי האט דאס אוועקגעלייגט קען זיין זי איז יא אויפגעטוישט. אמר רבי יוסי, אין אנחנו לרמאים, אונז זעמיר נישט פאראנטווארטליך פאר שווינדלערס, אונז דארף מיר יעצט זיין responsible יעדער איינער איז שווינדלערס, אינו מעשר, ער דארף נישט מעשר, ער דארף מעשר נישט מער, אלא מה שנוטל ממנו בלבד, וואס ער געט, און דאס איז דאס איז מיין אחריות. משנה ו', הנותן לחמותו, איינער געט פאר זיין שוויגער, וואס די שוויגער איז אן עם הארץ, ער געט רויע עסנווארג זי זאל אפקאכן פאר אים, מעשר את שהיא נותן לה, דארף ער מעשר'ן וואס ער געבט איר, ואת שהיא נוטל ממנו וואס ער נעמט אויך, מפני שהיא חשודה להכניס המקלקל, דען מ'רעדט פון א שוויגער וואס קען נישט דערליידן דעם איידעם, איך וועל דיר געבן די אנדערע זאך, so פאר דו ווילסט זיין secure זאלסטו מעשר'ן ביידע וועגן. אמר רבי יהודה, רוצה בתקנת בתה, רבי יהודה זאגט אז זי אינטערעסירט אין די טובה פון איר טאכטער, ובושה מחתנה, און זי שעמט זיך פאר איר איידעם, מודה רבי יהודה, רבי יהודה איז מודה, בנותן לחמותו, איינער געבט איבער פאר זיין שוויגער עסנווארג צו קאכן אדער באקן, שביעית אין די שמיטה יאר, שאינה חשודה להחליף וואס זי איז נישט פארדעכטיגט זי זאל עס אויסטוישן, להאכיל את בתה שביעית, אז די טאכטער זאל עסן שמיטה פרוכט. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת ברכות דף י"ב עמוד א', אמר רבה בר חיננא סבא משמיה דרב, האט רבה בר חיננא סבא געזאגט נאך פון רב, כל שלא אמר אמת ויציב שחרית ביי צופרי, אדער ואמת ואמינו ערבית, ס'טייטש א מענטש זאגט איך גלענק נישט מער, but אמת ויציב זאג איך שוין נישט, אדער ואמינו אזוי זאג איך נישט דעמאלטס, לא יצא ידי חובתו האט ער נישט יוצא געווען די חוב, שנאמר, ווייל ס'שטייט אין פסוק להגיד בבוקר חסדך וימינתך בלילות, זעט מען אז מ'דארף זאגן די חסד פונעם אייבערשטן אינדערפרי, וואס דאס איז ויציב ונכון וקיים וישר, וואס דארטן דערמאנט מען דארט ממצרים גאלתנו בית עבדים ביתנו און אלע זאכן. און ואמונתך בלילות, וואס דארטן ווערט דערמאנט אויך אלע גרויסע זאכן עושה לנו ניסים ונקמה בפרעה, ניסים ונקמה בפרעה, ניסים ונפלאות, ניסים ונפלאות, אוי ניסים ונפלאות, אוי ניסים ונפלאות, אוי אוי ניסים ונפלאות, שעשית מאבותינו ועמנו. זעט מען אז מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן ביי די ניסים ונפלאות, בייטאג און ביינאכט, so דארטן ווי ס'שטייט אמת ויציב ונכון וקיים וישר, אדער אמת ואמינו כל זאת וקיים עלינו, דארט דערמאנט מען די אלע חסדים און אלע זאכן, און ווען מ'טוט די זאכן, דעמאלטס איז מען מקיים דאס וואס שטייט להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. ואמר רבה בר חיננא סבא משמיה דרב, אז וואס? המתפלל, דער וואס דאווענט, כשכורע ווען ער בוקט זיך, כורע זאל ער בוקן זיך ברוך, ברוך, וכשזוקף, זוקף בהשם, ביים השם זאל ער שוין זיך אויפשטעלן. אמר שמואל, מאי טעמא דרב, וואס פשט אין רב, זאגט וואס שטייט, השם, זאגסט דעם אייבערשטנ'ס נאמען, זוקף כפיפים, ער הייבט אויף שוין די, די, ער גראדט שוין אויס די וואס בוקן זיך אזוי, זוקף כפיפים, דעמאלט דארף מען שוין שטיין אין די הייך. מיתיבי, איך וועל דיך פרעגן א אינטערעסאנטע קשיא, זאגט ער, שטייט אין פסוק אין מלאכי, מפני שמי ניחס הוא, פאר מיין נאמען פון אייבערשטען דארף מען זיין אונטערטעניג, איינגעבויגן מיט דרך ארץ. אזוי ווי, און וויאזוי האט מען דא געלערנט אז ווען מ'זאגט די שם זאל מען שוין זיין אזוי כפכפיפן? ענטפערט די גמרא, מי כתיב בשמי, ס'שטייט מפני שמי, מפני שמי, פארן שם'ס נאמען, יא, ברוך אתה, דאמאלס זאל מען זיך בוקן. אמר לה שמואל לחיי ברב, שמואל האט געזאגט צו חיי ברב, בר אוריון, דו ביסט א זון פון תלמיד חכם, בר אוריון, טא קום אהער, ואימא לך וועל איך זאגן, מילתא מעלייתא דאמר אבוך, א גוטע זאך וואס דיין טאטע פלעגט זאגן. א מורא'דיגע שיינע זאך דאס, אז טרעפסט אמאל א מענטש וואס ווייסט אז טאטע זאגט א גוט זאך, זאג אים עס איבער, א מענטש האט הנאה צו הערן. איך האב אמאל געהאט א ביי מיין קינד'ס ברית, האב איך גערופן איינעם, זאל, איך האב געוואלט רופן איינעם צו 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 א צו מיין זון'ס שמחה, איינעם וואס איך בין געווען גוט, but זיין זיין ברודער'ס נאמען האב איך אויך געסעיווט, so איך האב קודם געקאלט ביי mistake זיין ברודער, און און איך זאג אים, קום אזוי, זאגט ער, wow דו קאלסט מיך, איך פיל אזוי honored, און איך גיי, אה יא sure זאלסטו קומען, פארשטייט זיך נאכדעם האב איך געקאלט זיין ברודער אויכעט, און ביידע ברידער זענען געקומען. געקומען צו מיין ברית, זיי האבן געפילט אזוי honored, ווייל ביים ברית איז נישט געווען, כ'האב געהאט א קליינע עולם, א ברית רופט מען נישט געווענליך, אבער אינטערעסאנט געווען אז אויסגעקומען די צוויי זענען געקומען. מיין טאטע האט געקענט זייער טאטע, זייער טאטע לעבט שוין נישט א לאנגע צייט. מיין טאטע האט געקענט זייער גוט זיין טאטע, זיין טאטע איז געווען א באהאלטענער מענטש, פלעגט לערנען קבלה באהאלטענערהייט, און מיין טאטע פלעגט מיט אים לערנען בחברותא. ער האט קיינמאל נישט גערעדט וועגן דעם, ס'איז געווען א זאך וואס מענטשן האבן נישט געוואוסט. מיין טאטע האט געזאגט, ווער ביסט, וויאזוי הייסטו? אזוי און אזוי. דו ווייסט ווער דיין טאטע איז געווען? ער האט אנגעהויבן נאכצוזאגן פון זיין טאטע ווערטער, דברי תורה, זאכן, מורא'דיגע שיינע זאכן פון זיין טאטע. די אידן האבן זיך ממש גענומען וויינען, זאגן, זאלסט וויסן אונזער גאנצע לעבן האבן מיר נישט געקענט אונזער טאטע. אונז זעמיר געווען אפילו ברוגז אויף אונזער טאטע, געווען אזוי ארויסגעטון פון אונז, געווען אריינגעטון אין זיינע זאכן. אונז ווערן מיר יעצט געוואר, דיין טאטע האט אונז צוריק געגעבן מיין טאטע יעצט. כ'האב צוריק באקומען יעצט מיין טאטע דורכדעם יארן שפעטער, twenty something years later, האט מיין טאטע זיי געזאגט, פארציילט, קום אהער, לאמיך דיר זאגן וואס דיין טאטע האט ענק געזאגט. לאמיר זאגן וואס דיין טאטע האט געטון, לאמיר זאגן וואס דיין טאטע האט געזאגט. דערמאנט מיך אויך א מעשה. איך האב אמאל געהאט א איד וואס האט מיך געבעטן, ער איז געגאנגען מופן ארץ ישראל, און איך האב געהאט א הויז, איך האב אריינגעמופט, און ס'איז געווען א א, איך האב געהאט א גרויסע גאראזש, זאגט ער מיר איך האב אפאר boxes, איך קען עס נישט שלעפן אויף ארץ ישראל, האלט מיר עס דא ווילאנג איך קום צוריק, איך וועל מסדר זיין דאס. שוין, איך האב עס געהאלטן דארטן. למעשה איז ער ארויפגעגאנגען ארץ ישראל, ער איז נישט געווארן געזונט, און נעבעך אוועק. און איך בין געגאנגען מנחם אבל זיין זיינע קינדער. איך האב געטראכט, איך האב דארט זיינע boxes, כ'עפן אויף, א חלק פון די זאכן זענען געווען סתם ווי מ'זאגט סתם ספרים און זאכן וואס איז נישט געווען זיין, כ'מיין סתם אינטערעסאנטע מינע books מיט מיט זאכן. נאכדעם איז געווען צוויי באקסעלעך, מיט א receipt אפילו, פון jewelry וואס ער האט געקויפט פאר זיינע קינדער, פאר זיינע טעכטער. ער האט נישט געהאט, דעמאלטס איז געווען ער געווען גע'גט, און ער האט נישט געהאט קיין connection מיט זיינע טעכטער. אבער ער האט געקויפט מתנות פאר זיי. איך קום אן דארטן צו די שבעה, און איך גיי אריין און זאג פאר די טעכטער, איך האב פאר ענק א מתנה פון ענקער טאטע. מתנה? מיין טאטע איז אוועק. זאג דיר וואס איך האב ביי מיך, איך האב ביי מיך דא די צוויי jewelry, ער האט עס נישט געקויפט פאר מיך, איך ווייז די receipt, די יאר, די טאג פונקטליך ווען, ס'איז א צוויי טעכטער, דאס פאר דיך און דאס פאר דיך. זיי האבן באקומען א מתנה פון זייער טאטע, זיי האבן זיך אזוי צעוויינט דאס, און מ'דארף נישט ווארטן ווילאנג מ'שטארבט, קען בשעת ווען מ'לעבט נאך איבערגעבן פאר א צווייטן א מתנה, און א טאטע קען געבן פאר א קינד, so על כל פנים, מ'ווייסט אז נישט אסאך מאל, מ'זאגט אמאל א גוט ווארט פאר איינעם, און אמאל א טאטע, א קינד אנגעווייטאגט פאר א טאטע, מ'הערט א גוט ווארט אמאל, ס'געבט א חיזוק, especially אויב דיין טאטע האט מיך מחזק געווען, דיין טאטע האט מיך געגעבן, ווייסט ווער דיין טאטע איז? לאמיך דיר זאגן א זאך וואס דו ווייסט נישט, קום הער, דאס זאגט ער אים דא, קום הער, מיקס, זאגט ער אזוי, בר אוריין, קודם זאלסטו וויסן דיין טאטע איז א תלמיד חכם, דו ביסט א זון פון א תלמיד חכם, קום הער, טא קום הער, ווען איינמאל איך וועל דיר זאגן, מילתא מעליותא, א גוטע זאך אין די אמר אביך וואס דיין טאטע פלעגט זאגן, הכי אמר אביך, אזוי פלעגט דיין טאטע זאגן, כשכורע, ווען מען בוקט זיך ביים שמונה עשרה, כורע בברוך, זאל מען זיך בוקן ביי ברוך, די אנהייב פון די סוף ברכה פון אבות און מודים דארף מען זיך בוקן בשעת מען זאגט די ווארט ברוך, כשזוקף ווען מען שטייט אויף זוקף בשם זאל מען זיך אויפשטעלן ביים שם, זאגט די גמרא, רב ששת כי כרע ווען רב ששת האט זיך געבוקט אין שמונה עשרה, כרע כחיזרא האט זיך איינגעבויגן אזוי ווי מען בייגט איין א ריט, דאס מיינט מיט א שטעקן, דאס הייסט מיט איין מאל זיין גאנצע הויעך, אזוי, כי גא זוקף, ווען עס איז צוריק אויפגעשטאנען זוקף כחיויא האט זיך אויפגעשטעלט ווי א שלאנג. אין מאראקא דארטן איז דא, זייער אינטערעסאנט, אין די market אין דזשעמאע על פנה, איז דא מענטשן וואס זיי שטייען מיט א פייפערל, זיי האבן שלענג אין front פון דעם, די שלענג שטעלן זיך אויף אזוי, און זיי ווערן זייער פארגלייבט פון די מוזיק, so דאס הייסט א snake charmer, so דאס איז כחיויא, so ווען מען שטייט אויף ברוך אתה השם, מען געבט זיך הייב אויף אזוי, אזוי ווי א שלאנג. ואמר רבה, רבה בר חיננא סבא משמיה דרב, כל השנה כולה, די גאנצע יאר, דורכאויס די גאנצע יאר, אדם מתפלל, זאל א מענטש דאווענען הקל הקדוש, מלך אוהב צדקה ומשפט, אזוי זאל מען ענדיגן די ברכות, די עלעפטע ברכה ענדיגט מיט מלך אוהב צדקה ומשפט, און די דריטע ברכה ענדיגט מיט הקל הקדוש. חוץ ווען, אונז ווייסן מיר אלע, המלך הקדוש, ווען זאגט מען דאס? בעשרה ימים, די צען טעג שבין ראש השנה, וואס איז צווישן ראש השנה און יום כיפורים און יום כיפור. שמתפלל, דארטן איז מתפלל המלך הקדוש והמלך המשפט. ורבי אלעזר אומר אפילו אמר הקל הקדוש יצא, אפילו געזאגט דעמאלטס הקל הקדוש האט יוצא געווען שנאמר וואס עס שטייט ויגבה ה' צבקות במשפט והקל הקדוש נקדש בצדקה ברוך אתה ה' זעט מען אפילו אין יום כיפור און ראש השנה, ראש השנה זאגט מען הקל הקדוש זאגט מען אויך איז די טייטש, אימתי ויגבה השם צבאות במשפט, ווען וועט די אייבערשטער דערהויבן במשפט, אלו עשרה ימים, דאס זענען די צען טעג, שבין ראש השנה ועד יום כיפורים, צווישן ראש השנה און יום כיפור, וקאמר הקל הקדוש, און אויך דעמאלטס די מעמד הפסוק הקל הקדוש, זעט מען א ראיה פון דעם אז הקל הקדוש האט מען אויך יוצא געווען. פרעגט די גמרא מאי הוה עלה, וויאזוי בלייבט טאקע די הלכה, וויאזוי דארף מען זאגן שמונה עשרה און עשרת ימי תשובה, אמר רב יוסף, הקל הקדוש ומלך אוהב צדקה ומשפט. אזוי זאגט מען א גאנץ יאר, רבה אמר המלך הקדוש והמלך המשפט, און זאגט די גמרא, והלכתא, אונז ווייסט מען שוין די secret, איז די הלכה ווי וועם? כרבה, די רבי זאל געזונט זיין, די הלכה איז ווי רבה, רבה זאגט המלך המשפט, המלך הקדוש, און אזוי טוט מען עס היינט אויך. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, פרשת תצוה, דף קע"ט עמוד ב'. ואתה תצוה את בני ישראל, זאגט ער אינטערסאנטע מין לשון דא, ס'שטייט נישט ויאמר ה' וידבר ה' אל משה לאמר, שטייט נאר ואתה און דו, תצוה את בני ישראל זאל באפעלן די אידישע קינדער, נאכדעם שטייט ואתה און דו, הקרב אליך את אהרן אחיך זאלסט דערנענטערן דיין ברודער אהרן, אמר רבי חייא אז דא ליגט סאך טיפערע זאכן דא. מאי שנא הכא, וואס פשט איז אז דא, ובכל אתר אין אנדערע פלאץ, דכתיב וואס שטייט ואתה, וואס איז די חילוק צווישן דא און אלע אנדערע פלעצער? דכתיב אז דא שטייט ואתה הקרב אליך דו זאלסט דערנענטערן דיין ברודער, ואתה און דו תדבר אל כל חכמי לב זאלסט רעדן זיך צו אלע חכמי לב, ואתה און דו תצוה את בני ישראל זאלסט באפעלן בני ישראל, ואתה און דו קח לך בשמים זאלסט נעמען בשמים ראש מרדרא. וואס איז פשט אז איבעראל אז דא שטייט אנדערש ווי איבעראל? זאגט דער הייליגער רבי חייא, דער תלמיד פון רבי שמעון, עס וואלט געקענט שטיין והקרבת וצוית ולקחת ודברת, אזוי ווי ס'שטייט אין אנדערע פלעצער, נאר ער זאגט דווקא די ווארט ואתה. זאגט רבי חייא, וואס איז די תלמיד פון רבי שמעון, א מורא'דיגע secret דא, אלא זאלסטו וויסן אז כולא ברזא עילאה היא. דא ליגט א העכערע secret, א העכערע סוד, לאכלולא שכינתא בהדיה. ווען משה רבינו זאגט עס דא, זאלסט זיך נכלל זיין יעצט מיט די שכינה כביכול, ווייל דא גייט מען, ס'איז נישט קיין plain ע מאמר פון עפעס א simple זאך, דא גייט מען בויען השראת השכינה, און אז דו בויסט השראת השכינה דארף די שכינה כביכול זיין, זאגט ער משה רבינו איך בין זיך נכלל מיט דיך בשעת ווען דו גייסט דאס טון, ס'טייטש איך טו עס צוזאמען מיט דיר. דאס מיינט צו זאגן, וועגן דעם, דאס הייסט, עס איז דא פלעצער ווי עס ווערט דערמאנט אז משה איז בעלה דמטרוניתא, ס'איז א בחינה פון אזוי ווי we're doing together, ווי דער אייבערשטער כביכול זאגט, משה, דו ביסט די human being, איך טו עס דורך דיר, די בעלה דמטרוניתא, די מאן פון שכינה, תצוה איז די לשון פון באהעפטן, צוותא, איך connect זיך מיט דיר, און די ואתה, די ווארט ואתה, איז connected פון צוויי ווערטער, אות, היי. די אות היי, וואס איז בידיעה אין קבלה, און איך בין נישט אזוי באקאנט, אבער איך קען עס נאכזאגן, אז י' קיי ו' קיי, מ'האט שוין געלערנט פארדעם, אז ס'איז דא, די ערשטע י' איז חכמה, די צווייטע היי, די ערשטע היי איז בינה, דאס הייסט פון די חכמה גייט ארויס צו בינה, און די ו' איז די זעקס מידות וואס גייט פון חסד ביז, פון תפארת ביז יסוד, און נאכדעם היי, די לעצטע היי איז מלכות. און ווען אונז זאגן לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, ליחד שם י' קיי בו' קיי, אונז ווילן מאכן די יחוד, דאס איז די גרעסטע זאך פון אונזער היינטיגע וועלט, אלעמאל ווען אונז טוען אזא זאך, זענען מיר אונז מייחד די מלכות פון דא אונטן מיט די העכערע וועלטן. זאגט ער א מורא'דיגע זאך דא, אז משה רבינו, ווען דו גייסט דאס טון, דו גייסט זיין, דו גייסט דאס טון, מאכן די מין יחוד, ווען דו גייסט בויען די שכינה, ווען דו גייסט בויען די מקום וואו די שכינה גייט אין די משכן. אמר רבי יצחק, האט רבי יצחק געזאגט, אז נהורא עילאה און נהורא תתאה, ס'איז דא א אור פון אויבן דאס איז די מידות פון תפארת, און נאכדעם דא א אור פון אונטן וואס הייסט מלכות, וואס איז שכינה, וואס דאס איז מלכות, וואס איז די אונטערשטע מידה פון די 10 מידות, וואס און און במילא איז אזוי, אקרא ואתה, אין דעם פסוק אין דער ווארט ואתה, אזוי ווי צום שוין פריער גערעדט איז דא אות היי, יא, און נאכדעם איז דא נאך א זאך וואס שטייט ו' היי, אינמיטן איז דא א' און ת', א' מיינט מיט איין מלבוש, ב' איז נאך מלבישים, און ביז ת' איז דא אלע מיני מלבישים וויאזוי מען קען נעמען, זאגט ער די ו' און די היי, עס איז נכלל זיין אלע פון א' ביז ת' מיט אלע מלבישים איז מרומז אין ס, ואתה, כמו דאת אמר, אזוי ווי ס'שטייט ואתה, ווען ס'איז דא ואתה, מחיה את כולם, אלע אותיות, ס'איז מחיה אלע אותיות פון אויבן ביז אונטן. ווייל דא, וועגן דעם, לא כתיב שטייט והקרבת, דו זאלסט מקריב זיין את אהרן אחיך, אדער וצוית, דו זאלסט באפעלן את בני ישראל, אדער ודיברת, דו זאלסט רעדן את כל חכמי לב. פארוואס? בגין דהאי זימנא שריא שמשא בסיהרא. שמשא איז די, די, כאילו די שמש וואס דאס איז תפארת, און האבן דא סיהרא וואס איז די לבנה וואס איז מידת המלכות. וואס טייטש אזוי? אין הימל איז די אייבערשטער, אין וואס טייטש אין די אויבערשטע וועלטן איז דא א מורא'דיגע גילוי, אין די וועלט נאר איז אלעס באהאלטענערהייט, אזוי ווי א לבנה וואס איז באהאלטן, אבער די זון שיינט אייביג, די לבנה איז די איינציגסטע וואס ווייסט אז די זון שיינט אייביג, די זון ס'טייטש שמש תאיר תפארת אין הימל, דארטן אין די העכערע וועלטן אלעס איז אפן אייביג, מען דארף נישט האבן קיין גילויים, די מלאכים שרפים אופני קודש זיי ווייסן א גאנצע צייט, ס'איז נישטא קיין קיין ס'איז נישטא קיין הסתרת פנים, אויף די וועלט דא אונטן איז אונזער עבודה צו מגלה כבוד שמים זיין, און וויאזוי טוט מען דאס? אז מען connect די דא און מען מגלה דורך דעם, דורך מלכות איז מען מגלה כבוד שמים דורך דעם וואס מען connect עס צו דעם, במילא זאג איך דיר אזוי, יעצט די ההיא זימנא, די צייט ווען מען האט געבויט די בית המקדש, האט דעמאלטס שורה געווען אז די שמשא בסיהרא, וואס מיינט צו זאגן די כח פון תפארת, פון די אלע זעקס מידות וואס מען האט גערעדט, איז געווען connected מיט די לבנה, וואס טייטש אויבן ס'איז דא אזוי, די אויבערשטע היי ווערט אנגערופן שכינה עילאה, דאס איז חכמה און בינה, אדער יחידה עילאה, וואס דאס איז תרין דלא מתפרשין, ס'איז נישט דא, ס'ווערט נישט אפגעטיילט, ס'איז אפן, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א קלארע זאך. נאכדעם די היי אונטן איז מלכות, וואס הייסט שכינה תתאה, וואס דאס איז באהאלטן אזוי, און מיט אונזער ארבעט איז אייביג צו נעמען יסוד מלכות, six seven, connect ן אייביג דער זעקס מידות, די ו' היי, מיחד שם י' קיי, וו' היי, צו קענען מאכן די יחוד. און ממילא זאגט ער, דעמאלטס האט מען געבויט די בית המקדש פון די משכן, איז געווען א שריעה פון שמשא בסהרה, והשתתף כולא כחדא, און מיט אלעס משלט געווען צוזאמען לשריה, אז ס'זאל רוען על אומנותא דעבודתא, ווען מ'גייט ארבעטן אויף דעם גייט שורה זיין דעמאלטס די גילוי דעמאלטס, און וועגן דעם האט ער געזאגט ואתה, און דו, במילא גייט שוין זיין די זאך, איך זאג דיר שוין יעצט אז דו משה זאג פאר די חכמי לב אז זיי גייען האבן די כוחות. Don't worry, איך וועל אריינלייגן אין זיי די חכמה לב. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, דער זון פון רבי שמעון, מהכא, איך האב א ראיה פונעם פסוק אליינס דארטן שטייט, ער האט געזאגט פאר בצלאל און אהליאב וועט זיך יעצט בויען, אשר נתן השם, וואס דער אייבערשטער האט געגעבן חכמה און תבונה בהמה, זאגט ער שוין דא אז די חכמה און בינה גייט מען אריינלייגן אין זיי, און ווען זיי גייען בויען דאס גייען זיי שוין האבן אין זיך די חכמה און בינה, דאס מיינט צו זאגן די תפארת און די מלכות, און ווען דורך דעם וועט זיין וועט וועט זיין וועט די יחוד פון רוען דארטן ווען בשעת מען בויט דעם משכן. רבי שמעון אמר מהכא, רבי שמעון זאגט, קוק אריין ס'שטייט ואתה תדבר אל כל חכמי לב, דו זאלסט רעדן צו אלע חכמי לב, sound ווי אסאך חכמי לב, אשר מלאתיו, וואס איך האב אים אנגעפילט רוח חכמה. פרעגט ער, פארוואס שטייט אשר מלאתיו? דו רעדסט דאך צו א רבים דא, ס'האט געדארפט שטיין אשר מלאתים, איך האב זיי אנגעפילט מיט בורא. זאגט ער, ניין, דא האב איך א מורא'דיגע סוד געוואלט מגלה זיין, אלא אשר מלאתיו דווקא, פארוואס? לההוא ליבא, ס'איז דא א זאך וואס הייסט לב, אין די הקדמה פון תיקונים שטייט אז לב איז בינה, לב איז בינה, וואס טייטש מלאתיו רוח חכמה, ער רעדט דא צו איך האב אים אנגעפילט מיט א רוח חכמה, כמו דאת אמר, דארט ביי ישעי' הנביא רעדט מען וועגן משיח, אז משיח גייט מען אריין געבן ונחה עליו, איך וועל געבן אויף אים רוח השם, רוח חכמה וגומר. זאגט ער איך וועל אריינלייגן די כח אין אים, איך רעד טאקע פון זיי, אבער איך מיין אים, ווייל די לב, איך גיי לייגן די לב אין אים, ווייל דא איצטריך אשר מלאתיו, איך גיי אים אנפילן, דאס מיינט שוין זאגן משיח, און די אלע בויערס גייען האבן individually, יעדער איינער פאר זיך, individually, אליינס, גייט ער האבן די כח פון לב, רוח חכמה, דשריא שמשא בסיהרא בשלימותא דכולא, ס'וועט שורה זיין אין דעם די סיי די תפארת און סיי די מלכות, מיינט די שמש און די לבנה, בשלימותא דכולא מיט א גאנצע מיט א גאנצע שלימות, ועל דא אתרש שם כולא בכל אתר, און וועגן דעם ווערט עס אנגערופן אויף יעדן פלאץ אין משכן אויף דעם אופן ואתו. ואתו, אזוי ווי צום גערעדט, אז דער אות ה', דער מלכות, וועט זיין connected מיט דעם. אמר רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט, אי הכי אויב אזוי, הני ואתו ואתו, היכי מתיישבן בקראי. אויב אויב אזוי אז דו זאגסט אז אשר מלאתיו מיינט צו זאגן אז די שכינה רעדט, די שכינה ווערט אנגערופן לב, ווייל פארוואס שטייט ואתו ואתו וויאזוי געבט מען צוזאם די פסוקים? אמר ליה כולהו מתיישבן נינהו, אלע ווערט מתיישב אזוי, ואתה הקרב אליך, דו זאלסט דערנענטערן דעם אתה, וואס דאס איז מלכות, צו די תפארת, וואס איז משה איז א מרכבה אויף דעם. ליחדא בהדיה צו מייחד זיין, דאס מיינט לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, ולקרבא בהדיה רזא דשמא, צו דערנענטערן צו אים, וואס? די secret, די סוד פונעם הייליגן נאמען כדגור אזוי ווי עס דארף צו זיין, די הוויה און אדנ. ואת, די זעלבע זאך ואתה תדבר אל כל חכמי לב, ואתה גייט ארויף אויף די שכינה, זאלסט רעדן אל כל חכמי לב, בגין דכולהו לא לא אתיין למעבד עבידתא, ווייל אלע פון זיי וואלטן נישט געקומען צו טון די מלאכה עד ביז זיי ווען מלאתיו איך אנגעפילט די רוח קדשא ממללא בגווייהו, די רוח הקודש רעדט אין זיי, ולחש לון בלחישא, און זאגט זיי אריין פונקטליך וואס צו טון, וכדין, און דעמאלטס עבדי עבידתא ווערט געטון די ארבעט, נישט אז זיי טוען די ארבעט, די אייבערשטער זאגט איך וועל זיין אין זיי און איך וועל טון די ארבעט, ואתה, דורך רוח הקודש, דורך דיין הייליגן שכינה, און דעמאלטס וועט געטון ווערן די ארבעט דורך זיי, איך נוץ humans, אבער דער אייבערשטער טוט אלעס. Let's take a moment to breathe. אונז זעמער lucky אז אונז באקומען די secrets צו קענען וויסן א טראפקעלע מעין שבמעין אז ס'איז נישט יעדע זאך איז דא א behind the scenes אסאך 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 מער. און עטס קענטס זיך פארשטעלן דאס איז נאך גארנישט. ר' נחמן פלעגט וויינען ווען ער איז געוואר געווארן סודות ווייל ער האט געזאגט wow וויפיל ווייס איך נאך נישט? איך האב נישט געוואוסט ביז יעצט דאס, יעצט ווער איך איבער דאס, וויפיל ווייס איך נישט? איך קען נאך קענען, נעקסטעס יאר גייט מען וויסן נאך מער, און נעקסטעס יאר גייט מען וויסן נאך מער, און אלעמאל קען מען זיך, there's no limit to this, you can grow more and more. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות קריאת שמע פרק ג', צואת האדם וצואת כלבים וחזירים, בזמן שיש בתוכן עורות, ווען ס'איז דא אין זיי, מען ווייקט זיי אין פעל כדי זיי אויסצוארבעטן, וכל צואה שריחה רע כגון אלו, וואס זענען שמעקט שלעכט אזוי ווי די אלע וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט, איז אסור לקרוא קריאת שמע כנגדן, טאר מען נישט ליינען קריאת שמע קעגן זיי, וכן כנגד מי רגליים של אדם, ווען ס'שטינקט טאר מען נישט דאס, אבל מי רגליים של בהמה קורין כנגדן. קטן שאינו יכול לאכול כזית דגן, א קליין קינד וואס קען נאכנישט עסן א כזית פון דגן, בכדי שיאכל הגדול בשלושה ביצי דגן, אזוי שנעל ווען א גדול עסט דריי ביצי דגן, אין מרחיקין לא מצואתו ולא ממי רגליו, דארף מען זיך נישט דערווייטערן נישט פון צואה נישט פון זיין מי רגליו, ווייל ס'איז נאך baby זאכן, דאס איז נאך baby milk, nobody cares. משנה בית. ס'איז נאך cute, ווען א baby burp ט זאגט מען יא שעפעלע טאטעלע האט גע burp ט, ווען א adult burp ט זאגט מען excuse me. ארי ווען איז עס געשען? at which point איז געווארן פון יא yay ביז excuse me, at one point איז excuse me ביסט א adult? גיי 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 איך מיין א baby אה שעפעלע זייער גוט דא זאגט אונז אמאל איז עס נאך innocent די לאזט מען נאך איז נישט קיין פראבלעם קענסט מאכן א ברכה יעצט okay. היתה צואה יבשה כחרס אמאל איז עס געווארן שוין אזוי אויסגעטריקנט אז עס איז אזוי ווי א שטיקל שארבן ס'איז א ceramic אסור לקרות כנגד אה ניין. יא איז אסור לקרות. אסור לקרות כנגד טאר מען נישט ליינען קריאת שמע קעגן. ואם היתה יבשה יותר מחרס אויב ס'איז נאך געווען טריקענער פון א שארב נאך אזוי טרוקן ווי א שארב, האסט אמאל געהערט די expression? אויב ס'איז אויב עד שאם זורקה תתפרק, אז אויב וועט ער אראפווארפן וועט זיך צוברעכן אויף קליינע שטיקלעך ס'איז שוין גארנישט, הרי כעפר, איז אזוי ווי ערד און מותר לקרות כנגדו מעגסט ליינען פאר אים. ס'האט נישט קיין שלעכטע ריח, ס'איז שוין אוועקגעגאנגען אלע פון די זאכן. מי רגליים שנבלעו בקרקע, ס'איז געווארן איינגעזאפט, ס'איז געווארן absorbed אין די ערד, אם היו מרטיבין ביד, אויב די ערד איז נאך פייכט פון די מי רגליים, זיי קענען נאס מאכן די הענט, וואס א איד ווען ער זעט wet paint וועט ער אייביג גיין ער וועט נישט גלייבן, א איד מען לערנט אויס פאר א איד מען גלייבט נישט וואס שטייט אין די צייטונגען, מען גלייבט נישט וואס מען זעט אין וואנט, שטייט wet paint, וואס איז די ערשטע זאך א איד גייט לאמיר זען, יא? אה, טאקע. so, don't try מיט מי רגליים, איך זאג נאר וויאזוי עס ארבעט דא. so אויב טאמער ס'איז דא אזא זאך, אסור לקרות כנגדן, טאר מען נאכנישט ליינען וויבאלד ס'איז, ווען ס'איז נאך wet paint טאר מען נישט ליינען. ואם לאו, אויב נישט, איז שוין לאנג absorbed און ס'וועט אויסדרוקן מיט דעם. זאגט דער וואס פסוק ווערט ג. כמה ירחיק אדם מצואה מי רגליים ואחר כך ירחקו, אויב מ'דארף מען זיך דערווייטערן, ווי ווייט דארף ער גיין יעצט? ארבע אמות, פיר איילן, במה דברים אמורים בזמן שהם על אחוריו ומצדיו, נאר די צואה מי רגליים זענען אונטער אים אדער ביי די זייט, אבל אם היה כנגד פניו, אויב ס'איז אין front פון אים, מרחיק מען זאל זיך אוועק ווייטערן עד שלא יראה אותן, ווילאנג מ'זעט עס נישט, ואחר כך יקרא נאכדעם זאל ער ליינען. זאגט מוסר זאגט מען ווייטער פון רבי חיים וויטאל שערי קדושה חלק ב' שער ד', הקפדנות, די מידה פון קפדנות, א מענטש איז מקפיד אויף יעדע זאך, היא עניו מן גאווה מן הכעס, ווען דו ביסט מקפיד אויף יעדע זאך, מיינט צו זאגן דו האסט פול מיט ego, און דו האסט פול מיט rage, ביסט מיט גאווה און כעס, ואמרו רבותינו ז"ל, מאן דקפיד, קפדן ליה, א מענטש וואס איז מקפיד ער וויל נישט מוחל זיין, נישט מוחל, נישט קומען בזה ובא, אה, נישט געטון וויאזוי איך האב געוואלט, אזוי, זאלסטו וויסן אז אין הימל בויט מען די standards לויט דיינע standards. א מענטש אויך, א מענטש וואס איז וואס איז מקפיד אויף יענעם, העלפן מענטשן מקפיד זיין אויף אים אויך. ואין מוחל לעוונותיו מען איז נישט מוחל זיין עבירות שנאמר נושא עוון ועובר על פשע. למי נושא עוון פאר וועלכע מענטש די אייבערשטער מוחל זיין עבירות? למי שעובר על פשע א מענטש וואס איז נישט מקפיד און איז מוחל איז דעם וואס מען האט געזינדיגט קעגן אים, און מעביר על מדותיו ווען ער גייט אריבער און ער מבטל זיינע מידות. אפילו זיין מידה און זיין nature איז נישט מוחל צו זיין, פון דעסטוועגן איז ער מוחל, אויף דעם זאגט דער אייבערשטער אזי אים בין איך אויך מוחל. אמרו רבותינו ז"ל, לעולם יבקש אדם רחמים שלא יכעוס, א מענטש זאל אייביג בעטן רחמנות ביים אייבערשטן ער זאל נישט צוקומען צו קיין כעס, בכל יום ובכל עת, ער זאל אויף דעם בעטן יעדן טאג און יעדן צייט, יתן בעפר פי', זאל ער בעסער געבן זיין מויל אין ערד, זאל נישט רעדן מיט כעס, יתן למכהו לחי, ער זאל געבן זיינע באקן צו דעם יש, וואס? שלאגן דעם פלג. יא, דער וואס וויל אים שלאגן זאל זיך נישט קריגן מיט אים, ישבע בחרפה, אפילו ווען זאט ווערן מיט שאנד זאל ער יענעם נישט ענטפערן, אזוי זאגט דער כ'מיין איר זאלט געלערנט אין גמרא, אשרי מי ששומע חרפתו, וואויל איז א מענטש וואס הערט זיין זיין שאנד ואינו משיב ער ענטפערט נישט צוריק, וכן כתיב נתתי למכים וגומר, ווער עס האט מיך געוואלט שלאגן האב איך אים געגעבן מיין קערפער און מיינע באקן, כך אמרו חכמים, כל המעביר מדותיו, א מענטש וואס גייט אריבער זיין nature, אז איינער זינדיגט עפעס קעגן אים איז ער א מוחל, מעבירין לו איז מען אים מעביר על כל פשעיו, מען איז מוחל אלע זיינע זינד שנאמר, נושא עוון ועובר על פשע, אזוי ווי מען האט פריער גערעדט, ואמר רבי חייא בן אליהו זכרונו לברכה, פון רבינו הקדוש וואס זאגט אזוי, שלושה הקדוש ברוך הוא אוהבן, דריי מיני מענטשן איז דא וואס דער אייבערשטער האט זיי זייער ליב, מי שאינו כועס, איינער וואס ווערט נישט אין כעס, מי שאינו משתכר, איינער וואס ווערט נישט שיכור צו א point אז ער קען אים נישט קאנטראלן, און מי שאינו עומד על מדותיו, און איינער וואס שטייט נישט אויף זיינע מידות, און ער טוט איבער זיין nature, אפילו זיין nature איז נישט מוחל צו זיין דעם מענטש וואס זינדיגט קעגן אים, פונדעסטוועגן שטארקט ער זיך איבער, און איז זיך נוטה זיין nature און איז אים יא מוחל. יעצט קומט פורים, און ס'איז דא אסאך מאל צייטן וואס אמאל קען א מענטש איינעם, ער איז אנגעטרינקען, ער קען זיך, זייטס מוחל, און ענטפערטס מיר א תירוץ. זאגט די הייליגע חברה, רבותי, לאמיר געדענקען און דאנקען דעם אייבערשטן יעדן טאג אויף דעם חק און אויף אלעם אנדערש. ס'איז א לאנגע שיעור היינט געווען, 83 minutes. ברוך השם! לעולם און עולם אמן ואמן! thank you השם. שכוח.